сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойуммут алгыстаах анаабытын эһиэхэ ыытабыт саҥа күнүнэн. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хасырда саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Өрөспүүбүлүкэ тараас улуустарыттан нэһилиэктэриттэн бүгүн хастыырда өрүү буоларын курдук биһигини сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, эһиэхэ анаан туһуламмыт араас туһалаах иһитиннэриилэр, сонуннар уонна оттон тустаах ыалдьыттар бүгүн биһиги эпиирбитин, студиябытын киэргэтиэхтэрэ. Бүгүн оттон нэдиэлэни арыйа баттаан көрдөххө, бүгүн сэрэдэ күн, тохсунньу сүрбэ бэһис күнэ, бүгүн дойдубутугар бэлиэ күн. Бэлиэ күн бүгүн устудьуоннар күннэрэ буолар уонна Татьяналар күннэрэ. Онон бука бары Татьяналары уонна устудьуоннары бүгүҥҥү бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон WhatsApp нүөмэрбитигэр тута илдьиттэргитин, сонуҥҥутун эмиэ үллэстиэххитин сөп. Улууспут нэһилиэккэ сонунун сайа үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Онтон эһиэхэ бэрт кылгастык бүгүҥҥү биэрибит барылын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Бу чааска ордук биһиэхэ студеннарга социальнай стипендия туһунан кэпсиип мин дөкүмүннэри балабытар МФЦ үлэһитэ кэлэн биһиэхэ сүбэ-ама биэриэҕэ. Итиэннэ бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Ил Дархан Кубогар саахымакка күрэхтэһиилэр хаалаллар. Күн бэҕэһээ арыллыыта буолбута, үөрүүлээх арыллыы хайдах ааста уонна састаап төһө күүстээҕий, кимнэх кытталларый, ону кэпсии биһиэхэ эмиэ тустаах ыалдьыт кэлиэҕэ. Итиэннэ Олоҥхо театра бу сотору кэминэн гастролга айаҥҥа турунаары сылдьар. Онуттан ханнык улуустарга кинилэр айаннаан тиийиэхтэрэй, туох ханнык испиктээхтэр көрдөрүөхтэрэй бу туһунан биһиги эмиэ ыалдьыппытын күүтэбит. Уонна чааспыт биэрибит бүтүүтүгэр биһиэхэ Ольга Иванова-Сидоркевич бу үбүлүөйдээх ааспыт сылы түмүктүү 93 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр кини ырыаларынан таптыаҕын ийэни диэн кэнсиэр буолуохтаах ол туһунан кэпсиипси Амматтан култуура халайааччыта уонна Москваттан кини кыыһа кэлэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. Онон күүтүн кэтэһиҥ диэн, бүгүҥҥү биэрэбитин болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Хассыардаттан туруккут тубустун уонна тун бу үтүө күнү биһигини кытары тэҥҥэ көссүҥ билигин хассыардааҥҥа күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура биэһин, күнүһүн эмиэ биэһин буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыардатын биэһин 2, күнүһүн түөрдүн аҕыс, соҕуруу улуустарга сарсыарда 39, күнүһүн 35, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда түөрдөн 5, күнүһүн түөрдөн 4, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда түөрдөн 3, күнүһүн түөрдөн 5, Арҕаа улуустарга сарсыарда 37, күнүһүн 36, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 33, күнүһүн 32 уонна Дьааҥыга сарсыарда төрдүн аҕыс, күнүһүн төрдүн алта. Оттон хотугулуу арҕаа өттүн ылан көрдөххө, сарсыарда ол эҥэр 36, күнүһүн 37. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 47 градус тымныы, алгын баттааҕына 761 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар 1 метр түргэннээхтик үрэр. Күнүһүн бүгүн 4-4, 4-6 градус тымныы буолар күүтүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүөҕэ эрэллээх, сырдык ыралаах бу үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ билигин республикабыт сонуннара. Үтүө сырданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Эфирга Алексей Степанов. Саха сирин үрдүнэн өр кэмҥэ томороон тымныылар тураннар үлүйүү элбээтэ. Бырааста бэлиэтииллэринэн, быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи үлүйэн медицина көмөтүн ыларга күһэлиннэ. Ол курдук, республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа суһал медицинскэй киинин ожоговай салаатыгар сүүсчэкэ киһи эмтэниини ааһар. Хомойуох иһин, сүрүннээн дьон аһыы утаҕы иһэн, чараастык таҥнан, сыыһа-халты туттан балыыһаҕа киирэр. Итиннэ биричиинэтэ элбэх. Ким эрэ чараастык таннар, ким эрэ сыыһа туттар, үксэ сыыһа-халты туттууттан буолар. Аны буолла хаамай травмалар диэн, үлүйэр дьоннор диэн манна эттэххэ эдэр дьоннор. Үлэлиир кыахтаах хаамай күннэр сылдьаннар түбээллэр. Үлүйбүт элбэх оройуонтан да ыыталлар, үксэ оройуонтан кэлэллэр. Биэһэн куойкалаах аҕыс киһи тырыттан биэһэн аҕыс киһи үлүйбүт. Дьокуускайга Польша сыылынай суруйааччыта Васлав Серошевскай Якуты диэн бөдөҥ этнографическай уус-уран кинигэтин иккис туомун билиһиннэрэн көрсүһүү буолла. Саҥа таһаарыы тыһыынчаҕа 196 сыллаахха бэчээттэммит бастакы монография салҕыыта буолар. Саҥа туомҥа сахалары кытта нууччалар хотугу төрүт олохтоох норуоттар олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр сэдэх матырыйааллар киирдилэр. Ону сэргэ фольклор, этнография туһунан чинчийээччи бөдөҥ сахалыы ыстатыйаларын ааҕыахха сөп. Онон Якутуу кинигэ иккис туома сахалар култуураларын, үгэстэрин үөрэтии саҥа таһымҥа тахсарыгар төһүү буолуоҕа диэн чинчийээччилэр бэлиэтииллэр. Таһаарыы фольклористарга, этнографтарга, тыл үөрэхтээхтэригэр, историктарга ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Серышевскай хаҕынааҕы кэм 19 үйэ бүтүүтэ саха олоҕо хайдах эбитий диэн ыйытыыларга эппиэттиир материаллар буоллахтара дии. Бу үлэҕэ биллэн турар сүрүн кылаата бу архив үлэһитэ, главный научный үлэһитэ Александр Александрович Калашников үтүөтэ. Оннуттан бу Эмиэ биһи биллэр учуонайбыт профессор Иванов Василий Николаевич кини эмиэ уруккаттан хайыыр этэ, кыһаллар этэ ити үлэ. Онтон биллэн турар бу архив үлэһиттэр уопсайынан. Мииннэй куоракка баар Арчы кулууп 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Алмаас культура дыбарыаһыгар эбээлэр түмсэн ураты эйгэни олохтууллар. Кинилэр Арчы кулууп бэтэрээннэрэ буолаллар. Эйэҕэс эбээлэр саха төрүт култууратын, тылын-өһүн, үгэстэрин, фольклорун тарҕатарга үтүмэн элбэх үлэни ыытан кэллилэр. Ону таһынан кулууп чилиэттэрэ өрүү ыччаты кытта көрсөр, араас хабааннаах тиэмэлэргэ сүбэ-ама буолаллар, күн бүгүн 15 киһи сылдьар. Эбээ буоллуннааны киирэҕин, биһиэдэр эбээлэр эмиэ бааллар, онно хаамай аҕаһастаахтарбыт аҕыһуон алтаһастаахтар, үксүлэрэ аҕыһуоннарын туоллулар уонна чэ 5-6 эдэр эбээлэр. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, ассыҥы күҥүт саргалаах буолун күндү көрөөччүлэрбит бүгүн тохсунньу сүрбэ бэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ диэтибит уонна бука бары устудьуоннары бүгүн бу бэлиэ күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оннотон хасыардаттан үөрэ-көтө уһуктуохха төһө даҕаны туманнаах, төһө даҕаны халлааммыт тымныы буолар биһиги ис санаабытыгар, ис эйгэбитигэр сылаас, истиҥ сыһыан өрүүтүн баар буоллун. Үүммүт үтүө сарсыардаҕа күммүтүн дьылбытын былаанныырбытыгар биһиэхэ көмө буолар сулустарбыт тугу түстүүллэрэ гороскоп. Хой, соҕотох оҥоруохтааҕар элбэх буолан саба түһэн кыайар-хотор хаһан баҕарар ордук. Дьону көмөҕө ыҥырдаххына ким даҕаны аккаастыа суоҕа. Оҕус, өскөтүн эйигин ким эрэ туохха эрэ буруйдуур буоллаҕына, толкуйданыаххын наада. Туох даҕаны төрүөтэ суох буруйдааһыҥҥа ордук болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Игирэлэр, эргэ малгын-салгын бүгүн саҥалыы көрүөҥ. Ылса сылдьыбыт дьыалаҕын эрдэ уустугурда сылдьыбыт буоллаххына, билигин олус судургутук табыллыаҕа. Араак, тулуйаргыттан аастыҥ, хара сарсыардаттан кыраттан кыйаханыах санаан кэлэр. Дьону кытта иирсибэт туһуттан эрдэтинэ сэрэтэриҥ ордук. Хахай, булугас-талыгас өрүтүн хайа да быһыыга-майгыга эйиэхэ көмөлөһөр. Чугастык алтыһар дьоҥҥуттан хомойуоххун, кэлэйиэххин сөп. Кыыс, бүгүн ким эрэ кыһалҕатын быһааран элбэҕи көмөлөһүөҥ. Эн бу кыһалҕаны хаһан эрэ көрсүбүттээх буолаҥҥын ааһан иһэн быһаарыаҥ. Ыйааһын, хаһааҥҥы эрэ урукку умнуллубут иэйиигин санаан кэлиэҥ. Үчүгэй дуу, соччото суох дуу, ону бэйэҥ быһаарыаҥ. Кыратык аралдьыйа түһэриҥ туох куһаҕаннаах буолуоҕай? Скорпион, өйгүн-мэйиигин үчүгэйдик үлэлэтэн биэр. Эн сытыы, чулуу өйдөөххүнэн дьоҥҥо холобур буолаҕын. Түгэни мүччү тутума. Охчут, бүгүн дьон эн тылгыттан тахсыбат. Эн ылыннарыылаах, эрэллээх этиилэргин, сүбэлэргин үөрэ-көтө истэллэр. Бэйэҥ да элбэҕи туһаныаҥ. Чубуку, бүгүн элбэх соһуччу түгэннэрдээх күн үүммүт. Олортон биирдэстэрэ үчүгэйдик билэр киһиҥ ураты быһыыланара. Эйигиттэн сөптөөх сыһыан эрэрдэнэр. Күрүлгэн. Туох эрэ дьыаланы ылсар буоллаххына маҥнай барытын ырытан көр, элбэх алҕаһы оҥоруоххун сөп, болҕомтолоох буол. Балыктар. Бииргэ үлэлэһэр киһиҥ өйдөөбөтө, быһаарсыбата элбэх курдук. Хайдах гыныаххыный, киһини хайдах баарынан ылынар эрэ буоллаҕыҥ. Буоларын курдук үөрэ-көтө, мичилийэ сырыт. Күрээччилэрбит бу сүбэлэринэн сиэттэрэн, күҥҥүт бүгүн көдьүүстээх уноттон туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта баар буоллун, хатаабыккыт барыта сэрил күҥҥэ сатанан истиҥ диэн этэбит баҕарабыт. Биһиэхэ номнуо илдьиттэр кэлэ сыталлар, ол курдук устудьуон доҕотторбутун биэһынча сыл умнубакка өйөһөн, өйдөһөн кэлбит биһиги баарбыт. Бүлүүтээҕи училищены 1974 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күнү көрөөччүлэрбит билигин салгыы тэттик хонуннар иһиэхэ биир-биир иһитинэриэхпит, онон сэргэн болҕойун көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы ол курдук эһиги видео көрүөххүт. Листвянка олохтоохторо Байкал өрүс мууһуттан туртаһы быһаатылар. Айылҕа кыылга мууска киирэн сүгүн атаҕар турбакка халтарыйан эрэй муҥу көрө турдаҕына бу тустаах дьон көрөн кинини эниэтэ эстэһытарын бэлиэтии көрөн көмөлөһөн айылҕатын сирин булларбыттар салгыы кэлэр устууга көрүөххэйин. Бу курдук бэлиэтии көрөн, биллэн турар тэстибит уонуттан айылҕатын булдурбуттар, айылҕа оҕото бараххан ити курдук ойуурун, хойуу ойуурун көрөн бар турбут. Аха, сөп. Салгыы барабыт Португалияҕа историяҕа аан бастаан бу күннэргэ футбол оонньуутун кэмигэр үрүҥ дьүһүннээх карточканы көрдөрдүлэр. Бенфика уонна Спортинг кыргыттарын хамаандаларын оонньууларын кэмигэр биир футболистка травмаламмытыгар быраастар кэмигэр сүүрэн кэлэн көмөлөспүттэригэр махтанан судьуйа бу маннык өҥнөөх карточканы көрдөрбүт. Боростуойдук эттэххэ, бу маннык дьүһүннээх карточка махтаныы биир сүрүн өрүтэ буолла диэн суруйаллар, иһитиннэрэллэр. Бу иннигэр карточка кыһыл уонна араҕас баар эбит буоллаҕына, билигин инди курдук үһүс дьүһүнэ баар буолбутуну Португалия аан бастаан тутуннулар. Түмүккэ спорт сонунун сэргээн, ол курдук бэт турунан олунньу төрдүс күнүгэр Москубаҕа Вольник диэн көҥүл тустууга турнир ыытыллаары турар. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги биир дойдулаахпыт Ньургун Скрябин кыттыыны ылара күүтүллэр. Тэрээһин сүрүн хапсыһытыгар кини Ахмед Чакаевы кытта киирсиэҕэ, анатын этиэҕэ баҕарыллар 2016 сыллаахха Иван Иригин Гран-при турнирыгар Ньургун Рычаг Мил залбаһынан Ахмед Чакаевы кыайан турар, онтон бу ырыга хайдах буоларын Москубаҕа көбүөр көрдөрөн уолбутугар ситиһиилэри, табыллыыны баҕарабыт. Манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, уонна күндү көрөөччүлэрбит үүммүт үтү хасыарданан үөрэ-көтө бу хасыарданы көрсүөххэ, оннуттан туманнаах, дьыбардаах хасыарда үлэ үөрэх күнэ таһаарыылаах эрэ буоллун. Реклама тохтуоҕун игэр биир эҕэрдэнааҕын тиэрдэбит. Күндү ийэбитин, эбээбитин, эдьиийбитин Чурапчы мэлдьэхтититтэн төрүттээх Далбаева Татьяна Константиновна бүгүн Татьяналар күннэринэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Уһун үйэни баҕарабыт. Бааргынан биһигини үөрдэ-көтүтэ дьоллуу ырыт диэн оҕолорун сиэттэрин, хос сиэттэрин эйиэхэ махталларын тиэрдэллэр уонна Татьяналар күннэринэн эҕэрдэлииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, туппуккут эрэ тупсан, санаабыккыт эрэ сатанан бу күн Ситиһиилээх уонна көдьүүстээх эрэ буолуонун сырданы биһигини кытары бииргэ көрсүҥ. Эрэдитээҕи хасыырдааҥҥы саҥа күн биэриини сэргээн көрүҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүлүн ырабыт. Ол курдук саха норуота биллэн турар саамай сүрүн баайа дуола былыр-былыргыттан кэлбит биһиги саха ынахпыт буолар. Бэйэбит тыйыс айылҕабытыгар сөп түбэһиннэрэн, сайдыбыт саха сүөһүтүн тэнитиитэ ахсаанын элбэтиигэ саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэ үлэни-хамнаһы ыытар саха ынаҕын уратытын туһунан билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Бүгүн биһиги Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгэр саха сүөһүтэ тэрилтэ Кылыс отделениетыгар айанныыбыт. Биһигини биригэдьиир Павел Николаевич Корякин үөрэ-көтө көрсөр. 120 сүөһү Онтон ыанньыга? Ыанньыга төрдүн. Онтон аҕыс ынах номнуо төрөөтө. Аҕыс ынах төрөөтө. Атах сөнньү бүтэһик таһаалаабыттара. Билигин аҕыс этэҥҥэ төрөөт ньирэйдэринэн сүүрэ сылдьаллар. Ээ, барахсаттары. Хас үлэһит баарый? Билигин туоҕутта уопсай түөрт үлэһиттээх. Миин да биэспит этэҥҥэ быйыл кыстык этэҥҥэ иһин баран иһэр. Оппут маспыт баар. Оннук эрэ буоллун. Оннук. Ото хаама главное от мас аха. Оннук ээ. Уонна төлөһүттэр. Төлөһүттэрбэр этэргэ били олох табылла. Табылла сылдьабын. Афанасий Павлов 12 чаас диэки ойбон тэһэ киирэр. Кини күн өрүү-өрүү саҥа ойбону алларар. Таһырдьа 5-2 кыраадыс тымныы. Ойбон бэлэм буолла. Бастакы бөлөхтөр ылуу тахсаллар. Сүөһүлэр уулаат хотоҥҥо киирбэттэр, сүүрбэччэ мүнүүтэ хотон аттыгар кэлэн тураллар. Бу кэмҥэ үлэһиттэр саах күддьэллэр, от уураллар. Көрүҥ эрэ бу мунньу харалаах Бу саханаҕа бастаан төрөөтөҕүнэ оҕото харата кугас буолар эбит дии. Онтон кэнники эһиилги сылыгар иин уже кини үлээтин истээн аайы хараарам тахсар. Саха сүөһүтэ үйэлэр тухары биһиги тымныы усулуобуйабытыгар сөп түбэһэн, этин-хаанын сайдыыта онно олоҕуран үөскээбит. Онон саха сүөһүтүн көрүү-истии уратылардаах. Кини сүрүн характеристикалара түүтүгэр даҕаны, аһылыгар даҕаны тыырса барыта кини тула онно олоҕурбутун быһыытынан биһиги кинини билиҥҥи бу күлүү технологиятын, сүөһү көрүү технологиятын ону тутуһуохтаахпыт. Иннинэн биһи төһө кыалларынан кинини уһун бу кыстык халаныттан иһин балачча улахан тымныы түһүөхтэрин таһырдьа сырытынарабыт, постоянно таһырдьа таһааран, уонна таһырдьа ойбонтон уулаан кини ити хаачыстыбаларын сүтэрбэт туругун биһиги ситиһиэхтээхпит. Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтэ саха сүөһүтүн элбэтэр соруктаах үлэни-хамнаһы тэрийэ сылдьар. Тохсунньу маннайгы күнүнээҕи туругунан аҕыс отделениетыгар барыта 1171 төбө кыстаан турар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 345 төбө. Екатерина Захарова, Егор Маппаров «Саҥа күн». Ити курдук саха сүөһүтүн туһунан Екатерина Захарова бэлэмнээбит сюжетын күндү көрөөччүлэрбит көрөн истэн аастыбыт. Саха сүөһүтэ инникитин даҕаны ахсаана элбии турарыгар баҕарыаххай. Татьяна күнэ диэн оттон студент күнэ. Бу күн бырааһынньык историятын аҕа саастаах дьонуттан үгүскүт билэр буолуохтаах. Онтон билбэт дьоҥҥунаан билигин эһиэхэ историятын сырдатыахпыт. Ону тэҥэ кэрэспэндиэммит Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет студенын кытта билистэ кэпсэттэ. Бу сылга кини үрдүк ситиһиитин туһунан ыйыталаста. Сиһилии кэлэр сюжеттан маны билсиэҕиҥ. Историяттан сэгэттэххэ, 1705 сыллаахха Елизавета Петровна граф Иван Шувалов көрдөһүүтүнэн дойдубутугар маҥнайгы Москубатааҕы университет аһылларыгар уураах баттаабыт. Бу бэлиэ күнү граф анаан-минээн Римскэй Татыйаана күнүгэр талбыт. Бу мантан ыла Сибитий Татыйаана устудьуон араҥаччылааччыта диэн ааттаммыта. 19 үйэ 60 сылларыттан бу күнү устудьуоннар бэйэлэрин истэригэр бэлиэтээн саҕалаабыттар, онтон дойдубутугар бу дьоро күн боччумнаахтык 2005 сыллаахха киирбитэ. Бу бэлиэ күн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэр устудьуоннары кытта билистибит, кэпсэттибит. Аныгы үйэҕэ устудьуон үлэлиирэ ураты көстүү буолбатах, үгүс үөрэнээччи үөрэҕин уонна үлэтин дьүөрэлэһиннэрэр. Биир оннук устудьуонунан Наталья Никифорова буолар. Билигин буллаҕына магистратураҕа бастакы курска үөрэнэбин. Ону таһынан буллаҕына Олоҥхо институтугар научнай сотруднигынан үлэлиибин уонна ону таһынан СММ-ныыбын. Биһиги кинигэ таһаарарга үлэлии сылдьабыт. Холобура буллаҕына хас биирдии улуустарга маннык экспедиция ааһар. Ол экспедицияны маннык хомуйан, чинчийэн кинигэ оҥорон таһаарабыт. Онтон буллаҕына СММ өттүтүгэр киирсэр буоллахха, бу СММ-ҥа мин проекторы ылсан, холобура буллаҕына таҥас да өттүтүгэр буоллун, салон красоты да буоллун, эбэтэр киэргэл да буоллун, ол өттүтүгэр буллаҕына продвижение оҥоробун. Ты мама дии. Шаг налево, шаг направо, расстрел. Омунурумар Лиля. Быстыбат ситим диэн сериалга Лиля ролун оонньооччу Настя Филиппова саха тылын чинчийэр үнүстүүтүгэр иккис курска үөрэнэр. Былырыын саас биһи дьүөгэбинэн туох кастиҥҥа барбыппыт. Онно кастиҥҥа барбыппыт уонна туох биһиэхэ үөрүүлээх түбэлтэ буолбута, что биһитин ылбыттара. Бастакы ролум буолан Лилина мин таптыыбын. Настя былырыын саас дьүөгэтин Айыынаны кытта кастиҥҥа бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрөннөр, кинилэр оонньуур сериаллара хас киэһэ ахсын үгүс дьиэ кэргэни күөх экран тула муһар. Тус дьоннуур кэмнэрбэр элбэх оҕолору кытары билсэн, көрсөн, доҕордоһон, үчүгэй баайдык устудьуоннаһан дьиэбин дьаһанабын. Филолог идэтигэр үөрэнэр иккис курс устудьуона Василий Сметанин биһиги ханаалбытыгар сотору кэминэн көстүөхтээх сериалга эмиэ уһуллубут. Былырыын эмиэ 2005 сылга күһүн бу саҥа тахсыахтаах сериалга эпизодтарга эмиэ бу уһуллан ааспытым. Онон оттон көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. ХИФУ устудьуоннара араас билим өттүгэр үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Ол курдук үһүс курс устудьуона Наина Петрова араас проектары оҥорор кэмпириэнсийэлэргэ кыттар. Аспыт саас где-то мартка ыйын баһылаах Нижний Новгородка баран кэлбиппит, СУФУ атыттан педагогическай олимпиадаҕа кыттыбыппыт. Биэс оҕо буолан, ол онно атын ситиһиилээх этибит. Оннук этаптардан арахсар этэ, ону биир этапка бастакы миэстэ, ону иккис этапка үһүс миэстэ буолбут. Бу күнү үгэс быһыытынан устудьуон үөрэн-көтөн, билии ылан таһаарыылаахтык атаарыахтаах. Хайдах бу күнү атаарыаҥ, ол курдук сыл устата устудьуоннуоҥ дииллэр. Онон устудьуоннар үөрэххитигэр кытаатыҥ, билиигэ тардыһыҥ. Устудьуон күнүнэн эҕэрдэлиибин. Маҕарыам эһэтэ стипендияҕыттан сүтэримэн. Бэйэҕитигэр эрэллээх буолун, уонна күнтэн күн үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын. Үөрэххитигэр сиһиини, устудьоннуур кэмҥитин сыаналаан, элбэх доҕордонун, дьоллоох буолун. Студеннары өссө төгүл эҕэрдэлиибит студент күнүнэн оттон урукку студеннар хуохтар дииллэр. Онон бу студент олоҕун бу сюжеттан көрөнгүт баҕар ахтаһыны буолахат нэһигини эмиэ истиник эҕэрдэлиибит. Сөп, отон устудьуоннарга анаан ити чубайдык этте дии стипендиятын сүтэримэҥ диэн дии. Аха, социальнай стипендиялар тустарынан билигин биһиги ыалдьыттаах олоробут, ол туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Социальнай стипендия справканы хайдах ылыы туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэ сүбэлиэ. Мин дөкүмүннэр киин сүрүн специалиһа Марина Саньяхова. Марина үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Үтүө сырданан бастатан турар бу устудьуоннарбытын эҕэрдэлээн туран, дьэ кинилэр хайдах бу өҥөнү көмөнү туһаныахтарын сөбүй? Бүгүн студент күнэ, онон эҕэрдэлиибин үөрэххитигэр үрдүк ситиһиини баҕарабын студеннарга барыларыгар. Уонна бу государствоттан биир көмө көрүҥэ буолар социальная стипендия диэн. Бу манна бу маны ыларга диэн аналлаах справка бар социальная стипендияҕа диэн. Бу справканы МФЦ нөҥүө эбэтэр электронная Якутия сайт нөҥүө ылыахха сөп. Бу справка очно уонна бюджетка үөрэнэр студеннарга диэн ананар. Онтон ураты онно өссө туох диэн бу студент эбэтэр кини дьиэ кэргэнэ государствоттан биир биир эмит көмө көрүҥүн ыла сылдьар буолуохтаах. Ол курдук ол курдук региональная социальная доплата диэн баар пенсияҕа олону ылар буоллахтарына эбэтэр дьиэ хаһаайыстыбатыгар жилищно-коммунальная субсидия диэни ылар буоллахтарына уонна тоннук көмө көрүннэрэ бааллар. Ол спиһэккэ киирэр көрүнү көрүҥ көмөнү ылар буоллахтарына диэн ананар. Манныттан биллэн турар ити көмө ылааччылар справката буолду. Да усана ханнык туох документар наадалар ирденеллер? Туох да элбэх документ наадата суох. Манна бу студент бэйэтин паспора наада уонна үөрэҕиттэн справка. Ол справкатыгар сүрүн моменнара диэн очно уонна бюджетка үөрэнэ сылдьар диэн сурулла сылдьыахтаах. Ыйыллыахтаах. Уонна справка срога биир ыйтан ордуһуохтаах. Аны туран бу студент үрдүк эбитэр орто үөрэххэ үөрэнэ сылдьар буолуохтаах. Бу студент бэйэтэ сааһын сиппит буоллаҕына бэйэтэ кэлэр. Сааһын ситэлик буоллаҕына чоҕуна төрөппүт эмиэ кэлэ сылдьыанна хөп. Кэлэр кэлэн это кэлэн заявление биэрин сөп. Электронно электронно эмиэ оннук же. Оччоҕуна буоҕа төрөөбүтүн туһунан свидетельство наада буолуоҕа өссө. Бу документарбытын барытын туттарбыппытын кэнниттэн бу справка биһиэнэ төһө оҥоһулларый? Электронно туттардаҕына 10 үлэ күнэ буолар. ФЦ нөҥүө буоллаҕына 13 үлэ күнэ. Уонна төһө өр кэмҥэ холобура ыларый бастыы курска? кэлбит буоллаҕына дии. Бу справканы студент ылан баран үөрэҕигэр илдьэн биэрэр. Уонна биир сыл устата стипендиялыан сөп. Иккис курска эмиэ хаҥаттан. Хаҥаттан буолар. Сыл ахсын олата урус ахсын хаҥаттылыан наада. Сроктаах то биир маннык туох үөрэх кэмигэр ананар буоллаалаата дии. Биир сыл устата, аха. Оттон холобура ити ППОС диэн баар дии уопсайынан ити активистардаахтар ханнык баар устудьуон тэрилтэлэригэр ону кинилэр холобура бу маннык информацияны хайдах истибилэ сылдьаллар холобура эһигиттэн итин бэйэлэрин истэриттэн. МФЦ сайта бар, ол онно туох информация барыта бар, телеграм-каналлардаахпыт. Ол онтон эмиэ сиһилии бартын билсэ сылдьыахха сөп, туох баар информация барыта онно тахсар. Бүгүн эмиэ таһаараллара буолуо диэн эрэнэбин. Студент күнүгэр Студент күнэ диэн, аха. Оннуттан бу киин оттон бэтэрээ улуус, уһук хот улуус иин диэн эмиэ арахсар дии. Бу студент прописката туохтааны суолтаны оонньообот. Республика хайа баҕар өттүгэр районугар пропискалаах буолуон сөп. Дьон эргэ туһанар. Отон бу студеннар туһанар студеннар аха туһанар көмөлөрө буолар. Стипендия диэн студеҥҥа улахан суолталааҕа буолуо. Сөп, олус үчүгэй. Онон бу күҥҥэ урысы эһиги тус бэйэҕит тугу этиэххит баҕарыа этигит студеннарга? Студеннарга үөрэххитигэр да кыһаллыылаах буолун. Бу инники олоххутугар туох бу түгэннэр бу күннэр билин үөрэнэ сылдьар түгэннэргит олох чаҕылхай күннэр буолуохтара. Онтон ханаан кэлэргитигэр бэйэбиттэн онно этиэм этэ туохха барытыгар активно кыттан иһин диэхпин баҕарабын. Онно оттон барыта табыллыаҕа. Үөрэх кыһанын. Парина махтанабыт. Бүгүн күндү Күндү көрөөччүлэрбит, онон эһиги бу студеннар, төрөппүттэр көрөр буоллаххытына бу маннык социальнай справканы мин дөкүмүннэр кииннэригэр тиийиҥҥэ тылыаххытын сөп буолар. Онон хас биирдии устудьуоҥҥа биһиги чаҕылхай күннэри баҕарабыт, чаҕылхай умнуллубат үтүө түгэннэри элбэх доҕоттордоох буолуҥ, онон бу маннык өҥөнү, көмөнү эһи төһө кыалларынан ото үөрэххитигэр кыһанаҥҥыт, туйгун, үчүгэй үөрэхтээх сылдьаҥҥыт этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин биһиги салгыы кылгас тохтобулга тохтуохпут. Бу тохтобул кэнниттэн биһиэхэ биллэн турар өрөспүүбүлүкэ уһунуннара уонна эмиэ уочардаах алдьыппытын күүтэбит. Күн бэҕэһээ бу Дьокуускай куоракка Ил Дархан Кубога саахымакка саҕаланна. Бу туһунан кэпсиипси биһиэхэ мандатнай сулус баһылайаччыта Кубок судьуйата Гаврил Петрович Винокуров кэлиэҕэ. Оннуттан сотору кэминэн WhatsApp илдьиттэрбит эмиэ тохтуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө хассырдан өссө төгүлэҕэрдэ саха телебитигэр хассырдаҥы, сэрэдэтээҕи хассырдаҥы саҥа күн биэриини сэргээн көрөлөр. Оттон биһиги сахабыт сиригэр айар дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор олус элбэхтэр. Уонна күннэтэ бу айар национальнай кинигэ кыһатыгар да буоллун, саҥаттан саҥа сонун кинигэлэр сүрэхтэнэ тураллар. Олортон биһиги биир олус ураты сахалыы кинигэ тэттик хоһооннордоох. Владимир Савонов хаамыска хоһооннор тэкки хомуруунньугун эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит билиһиннэрэбит. Хаамыска хоһооннор киһи бу сэһэргэһии, хаамыска хоһооннор кэтэн көрүү уонна хаамыска хоһооннор айылҕа көстүүтүн олох сүүрүгүн биэс строканан хоһуйуу диэн буолар. Оҥоойукка кутуллубут отоннор дорҕоонноро, ол буолар хаамыска хоһоон диэн. Бу биэс строканан турар тэттик хоһоонноро эһиги хаамыска хоһоонноро Дьокуускайга Ярославскай улууса 16 дроп бииригэр Книжный маркет маҕаһыыныттан тылайхатын сөп итиэннэ хаамыска хоһооннор туһунан күннүк телеграмҥа көрүөххүтүн сөп буолар. Сиһилии маны арыйан көрдөрөр буоллахха, без маннык строкаттан турар. Бу Владимир Савинов хаамыска хоһооннор диэн тэктик. Онутон киһи утуйан турда даҕаны арыйа баттаат ханнык баҕарыттан хоһоону ылан олус тэттиктик ааҕан иһитиннэри ааҕыан сөп онуттан күннээҕи түбүгэр да буоллан сирдьит даҕаны бэйэтин сарсыардаттан сүргэти сүргэтин көтөҕө арый да ураты тутуллаах саҥа бу маннык тэттик хоһооннор сүрэхтэммиттэр эбит онон эһиги ылыаххытын онуттан бэйэҕит дьиэтээҕи библиотекаҕытын хаҥатыаххытын байытыаххытын сөп диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Ярославскай уулусса 16 дроп бииригэр Книжный маркет маҕаһыыныттан уонна телеграм-ханаалга эһиги киирэн көрүөххүтүн сөп күннүк тири 2020 диэн булуоххутун сөп буолар. Хаамыска хоһооннор Владимир Савинов тэттик хомуруунньуга. Дьэ, инни диэн иһитиннэрэн тураммыт, то күннэтэ биһиги хас биирдии күнү бу ураты хатыламмат күммүтүн биһиги олус кыраһыабайдык сиэдэрэйдик уратытык атаарыахха диэн ыҥыран тураммыт билигин сарсыардааҥа Өрөспүүбүлүкэ сонуннарын эһиэхэ биэрэбит, ону көрөн-истэн ааһыҥ. Үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт дьон доруобуйаларын бөҕөргөтөрүгэр өссө биир туһалаах хардыы оҥоһулунна. Ол курдук, республикатааҕы чэбдигирэр реабилитациялыыр киин уонна адаптивнай спорт киинэ бүгүн Икки өрүттээх сөбүлэҥҥэ илии баттаатылар. Бу докумуоҥҥа олоҕуран адаптивнай спорт тренердэрэ байыастары дьарыктыахтара. Туһааннаах кииҥҥэ билигин 13 тренер олорон эрэ волейбол ыарахан ыйааһыны көтөҕүү уонна даатын араас көрүҥҥэ эрчийэр. Сөбүлэҥ быһыытынан тренердэр реабилитациялыыр кииҥҥэ кэлэн, эбэтэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ыҥыран дьарыктыырга бэлэмнэр. Бэбит самородок бассейн зданиета барбыт, онно эмиэ заллаахпыт, онно биһиги үс зал иһинэн манна кэлиһэтинэн дьарыктыахтарын сөп. Оннонтон биир өттүнэн бу бу центрга бээтиэр, манна бу Рихарда Зорге 8 кэлиннэр эмиэ онтон ветеринарбит бэйэлэрин күүстэрэ кайырынан, бэйэлэрин эбилиилэринэн кэлэннэр эмиэ дьарыктыахтарын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Бастаан иһин биир кыраттан хаалан барыта Амастан кыраттан хаалан онтон эбэн-эбэн бу биир час, балтараа ото биир манна туоҕуннук буолар, биир жаргоннук буолар биир. Биир кэлим пособиены ылыыга үлэ салҕанар. Ол курдук тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оҕолорго уонна хат дьахталларга бэриллэр биир кэлим пособиены ылыыга бүтэһик чахчыннан республика үрдүнэн 22 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирдэ. Итинтэн билиҥҥи туругунан биэс аҥаар тыһыынча кэриҥэ сайаапка бигэргэннэ. Өйөбүл кээмэйэ ыал дохуотуттан тутулуктаах буолуоҕа. Итиэннэ региоҥҥа оҕо тиийинэн олорор кээмэйин көрөн, биохан 75 эбэтэр 100 бырыһыанын биэриэхтэрэ. Бу туһунан Үлэ уонна социальнай сайдыы министрин солбуйааччы Елена Теплякова кэпсээтэ. Быйыл Саха сиригэр түөрт аэропорду өрөмүөннээн бүтэриэхтэрэ. Былаан быһыытынан бу сылга Бүлүү, Уус-Ньара, Черскэй уонна Дьокуускай пуортарын өрөмүөнүн түмүктүөхтэрэ. Оройуоннарга баар аэродром объектарын инфраструктуратын саҥардыахтара, саҥа насос станциятын тутуохтара, уматыгы хаһаанар систиэмэлэри кэккэлэтиэхтэрэ. Итиэннэ ыскылааттары оҥоруохтара. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга Депутатскайга, Белай Граҕа, Хаандыгаҕа уонна Сангаарга баар көтөр аал пуордун саҥардыбыттара. Саха тыынан дойду тэбэр сүрэҕэр диэри айаннаабыт Дугуйдаан Винокуров улуу дьоммут аартыктарынан диэн иккис айаныгар бэлэмнэнэр. Бу сырыыга Өймөкөөн улууһун Үчүгэй нэһилиэгиттэн аттанан 13 нэһилиэги быһа охсон Магадан Сеймчан бөһүөлэгэр диэри турунуоҕа. Онон айанньыт улуу дьоммут айаннарын хатылыыр соруктаах. Санатан эттэххэ, урут бу суолунан биллэр-көстөр атыыһыт Николай Кривошапкин уонна Өксөкүүлээх Өлөксөй айаннаан тураллар. Тэрийээччи бөлөх этэринэн, бэриллибит маршрутунан ат эрэ көлөтө сылдьар кыахтаах. Айан кэмигэр сэрэхтээх буолууну хааччыйар сыалтан Дугуйдааны кытта быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ, видеооператордар уонна да атыттар арыллыахтара. Улуу дьоммут ааттарын үйэтитээһин диэн курдук бу Николай Осипович Кривошапкины уонна Алексей Елисеевич Кулаковскай ааттарын үйэтитээһин буолар. Ол курдук биһиги өбүгэлэрбит хайдах сылдьыбыттарын көрдөрүөхтээхпит. Тымныыны хайдах тулуйан таһырдьа хоноһордьубуттарын, бу аттар хаха ата маннык тымныыны тулуйар эбит диэммит айаннаан эрэбит. Ыалаһоруга уһуна буллаана 800 километр курдук буолар. Бириэмэтинэн буллаана биир ый курдук барыаҕа. Магадан Сеймчайныгар баран эрэбит. Билигин булаана финальная подготовкалар буола тураллар. Бу нэдиэлэҕэ эбэтэр бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр уже Өймөкөөҥҥө бараммыт уже үчүгдүк бэлэмнэнэн бараммыт февральга турунуохпут. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин аны эһиги ыыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтуубут, оннуттан суруктаргытын, илдьиттэргитин ыыта олоруоххутун сөп. Ол курдук биһиэхэ эҕэрдэ бар күндү Мирабытын төрөөбүт күҥүнэн истиник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт баҕа санааҥ барыта туола турдун, бары кэрэни түөнү, чугас дьоннор эйиэхэ итиини сырдыгы баҕараллар ордук чуолаан ийэҥ, оҕолоруҥ, кэргэниҥ, Татьяна, Коля, Владик, Христина, Ленка диэн илиилэрин баттыыллар. Үтүө сырданан диэн суруйаллар. Бүгүн биһиги бу Светлайга үөрэнэр тапталлаах сиэммэр Аленаҕа устудьуоннар күннэринэн эҕэрдэбин ыытабын, үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри Үөһээ Бүлүүттэн эһэҥ Сэмэн эҕэрдэтин, илдьитин ыытар. Салгыы күндү көрөөччүбүт барын иһиэххэйиҥ биллэн турар бу күннэргэ улахан күүстээх тохсунньу тоһуттар тымныылар тураллар, туманнаах бу Маннык тымныыларга биллэн турар ыраах айаҥҥа барары, туттунары биллэн турар сүбэлиибит. Билигин киин куоракка эмиэ хойуу туманнар тураллар. Маныаха суоппардарга бу туман харгыстары үөскэтэр, утары кэлэн иһэр эбэтэр иннигэр баар тимир көлөнү киһи ардыгар хараҕынан нэһиилэ көрөр. Маныаха массыына саахала онтон эмиэ элбиир, онтон бу кыһыммытыгар суол бэлиэлэрэ. кырыаран хаар буолан туралларын туман быыһынан киһи өйдөөн бэлиэтээн көрбөт. Маныаха бу суол бэлиэлэрин ыраастыыр тустаах үлэһиттэр бааллар. Якутдорстрой тэрилтэ үлэһиттэрэ кинилэр тустарынан билигин кэлэр сюжеттан билсиэҕиҥ. Это у него, видишь, как рука, он чувствует, как женщину гладит ее, видишь? Светофор, чтобы аккуратно было. Суол бэлиэлэрин уонна светофору хаартан ыраастыыр дьону үгүс куорат олохтоохторо көрбүт буолуохтааххыт. Бу икки киһиттэн турар биир биригээдэ үлэтин үгэнэ. Кинилэр аэропорт эҥэр суол быһах суһар сирдэригэр ханна суол бэлиэтин суоппардар эрэ булбакка сатыы сылдьар дьон көрөрүн гына түбүгүрэр дьон. Уһун синньигэс анал мастара балайда ыйааһыннаах, ылда үлэлээ буолбатах, уолаттар саамай күүскэ үлэлиир кэмнэрэ ахсынньы уонна тохсунньу буолар. Бу ыйдарга хойуу туман, хаар кинилэргэ үлэ бөҕөнү утары уунар. Погодные условия тяжелые, то расширяемся до трех бригад, это шесть человек, охватываем всю территорию города Якутска, все улицы и пригороды по возможности. Кинилэр үлэлэрэ хаар эрэ буолбатах, өскө массыына светофорга баран түстэҕинэ, миэстэтигэр тиийэн саҥаҕа уларыталлар биитэр чөлүгэр түһэрэллэр. Уолаттар кэпсииллэринэн, биһиги билбэппитинэн элбэх светофор уларыйар эбит. Не холодно вам? Нет, когда двигаемся, идем. Отлично. Всю зиму ходим. Угу. А в день есть какое-то количество? Ну, обычно дают улицу, участок какой-то определенный. Угу. Приезжаем, все, выходим с машины и идем. Угу. Один по одной стороне, другой по другой. Ну, обычно вдвоем. А нравится? Ну, как это работа наша. Угу. Вообще, в принципе, на обметании, наверное, даже лучше, потому что идешь, в общем-то, не мерзнешь практически. Все равно, если весь день ходишь, руки потом от палки-то, конечно, немножко устают. Особенно, ну, если самый верхний, когда чистишь, знаете, ну, который на самом верху. Хорошо. Спасибо. Держите микрофон, и я сейчас попробую сам. Ага. Возьму. Может, вам варежки дать? Не, спасибо. Ой, аккуратно машины, люди. Ой. Она тяжелая, да? А, вот там, да. И вот столб тоже, да? С той стороны тоже, да. И саму стойку, да, да, обычно тоже делают. Ага, возьмите, очень холодно. Ну вот это я о чем, вам надо было или перчатки, или варежки, что-нибудь. Тымныы баҕайы эбит. Уонна ыйааһыннаах бутух тутар мастара сколько весит? Сколько весит? Ну, я не знаю, сколько а, она весит. 6, да? А, нет, не 6. Килограммов 5-6, да? Да, 5-6. Ага, бар ол иһин хадара тымныы күн доҕоттор. Оны се үрдүгүттэн хайырла хаар түһэр булла да? Снег падает. Да, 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 да. Үлэһит уолаттар санаалара күүстээх, хамсанаххына тоҥмоппут дэһэллэр эрээри күүстээх тыалга үлэлиир уустугун бэлиэтииллэр. Халыҥ таҥастаах сатыы суол устун бэлиэ иннин-кэннин уонна остуолбатын ыраастааннар, хас да киһини суол саахалыттан быыһыыбыт дэһэллэр. С добрым утром, Якутск! Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Екатерина Азарова, Николай Дмитриев, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтү көрөштөрбүт, онон эти курдук суол үлэһиттэрин көрөр буллахатына, атларынан арыы тэйиччи хааман, этэргэ оттон үлэлэргэ мэһэй үөскэппэккэ сылдьын диэн эрэбит, онуттан Дьулус аныгыскыга үтүлүктээх сылдьар диэххэ дии ыччаката да бэттиэ. Оттон ити курдук биһиги тоһуттар томороон тымныыбытыгар оттон төһө кыалларынан билигин халыҥнык уонтон хаачыстыбалаах таҥаһы сабы кэтэрбит ирдэнэр. Ол оннук эрэ буоллаҕына оттон этэҥҥэ сылдьар буоллахпыт диэн. Онуоха Дьокуускай куоракка холобура билигин нордическай выставкаҕа эһиги тиийэн өскөтүн бу куркаҕыт суох, соҥҥут суох буоллаҕына дьэ билигин атыылаһыаххытын, ылыныаххытын сөп, уонна томмокко сылдьыаххытын сөп. Ол курдук Outlet Скандинавия маҕаһыыҥҥа биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта билигин ханнык куркалар хайдах хаачыстыбалаахтарын көрүөххэ. Кэнники кэмҥэ биллэр-көстөр компаниялар биһиги дойдубутугар санкцияларынан сибээстээн атыыларын тохтоторго күһэллибиттэрэ. Сыана уларыйар-тэлэрийэр кэмигэр импортердар союзтара компания бэйэтэ табыгастаах параллельнай импорт суолун тобулан, атыылааччыттан көнө ситиминэн атыылаһааччыга чэпчэки сыанаҕа хаачыстыбалаах табаары атыылыыр соруктаах нордическай быыстапканы тэрийэн ыытар. Союз импортеров хампаанньа параллельнай импорт эргиэнин тутуһар, ол эбэтэр оҥорон таһаарар фирма таҥаһын көнө суолунан атыылаһааччыга тиксэрэр кыахтанна. Биһиги хампаанньабыт оптовай сыанаҕа Скандинавия уонна Хотугу Америка дойдуларыттан бастыҥ табаардарын атыылаһар уонна Арассыыйа доҕордуу дойдуларын нөҥүө аҕалар. Манна биир үчүгэй өрүтэ диэн, киирэр нолуок харчытын арҕаа дойдуларга буолбакка, бэйэбит дойдубутугар төлүү олоробут. Бу маны толору өйдүүрбүт туһугар холобурда ылан көрүөххэ. Кыһыл саһыл тириитинэн оҥоһуллубут финскэй паарка сон, иһин техора матырыйаалынан оҥорбуттар, бу иһигэр өссө бөрбүлүүт түүтэ баар. Ол аата бу паарка атын пааркалартан ордук сылаас буолар. Аны туран тас тириитэ сөллөр буолан кыһын да, дьыл да уларыйар кэмигэр кэтиэххэ сөп. Бу иннинэ маннык сону 49 тыһыынча сокуобайга булар буоллаххытына, биһиги маҕаһыыммытыгар көнө сыанатынан 13 тыһыынча 9 мөһөх солкуобайга турар. Аар-саарга аатырар Канада Гус Аляска соно маннык соннор үтүө өрүттэрэ диэн кинилэр 60 градус тымныыны тулуйар кыахтаахтар. Ис сылытар матырыйаала Арктика куһун түүтэ, оҥоһуллар сирэ Торонто куорат Канада судаарыстыбата. Бу көрөр соммутун 125 тыһыынча сокуобай кэриҥэ харчыга эрэ ылар кыахтаахпыт. Ол эрэн манна параллельнай импорт көнө сыанатынан 45 тыһыынча 9 мөһөх солкуобай буолар. Маны таһынан табаар арааһын булуохха сөп. Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт аляскалара, финскай дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар бааллар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух перо, биопух, бөрбүлүүт түүтүнэн оҥоһуллубут материалларынан тигии соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Ол иһин да буолуо, күннэтэ маҕаһыын иһэ атыылаһааччыларынан мэлдьи толору, кинилэр табаар хаачыстыбатын уонна удамыр сыананы бэлиэтииллэр. Финскэй овчина истээх сон атыластым. Сыаналары үчүгэй, оттон үчүгэй скидка оҥороллор уонна өссө миэхэ ол прайс листэрэ это туох эрэ рекламнай туохтарын биэрбиттэрин иһин 2000 көҕүлүүр диэн этэ, ол иһин 2000-ны эмиэ көҕүрэттилэр. Бу кэтэн турар соммун атыылаһарга сананным. Наһаа сөбүлээтим, сылааһа уонна матырыйаала үчүгэйэ биллэр. Манна туох диэн эбэн этиэхпиний? Сөбүлээтим, ыллым. Билигин санаан кэлбитим, хаһан эрэ бу маҕаһыынтан өссө биир сон атыыласпыт эбиппин. Эмискэ өйдөөн кэлэн соһуйдум ээ. Аутлет Скандинавия маҕаһыын күн аайы сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Ярославскай уулусса 12 дробь 1 дьиэтигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис этээһигэр лифт диэки хайысхаҕа баар сиргэ күүтэллэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго анаан «Тооку мин сөбүлүүр ойуулугум» диэн уруһуй күрэҕин биллэрэр. Кыттааччы уруһуй ханнык баҕар ньыматынан сөбүлүүр дьоруойун уруһуйдаан ыытар. Үлэлэри тохсунньу 27 күнүгэр диэри күнчээн собачка mail.ru электроннай аадырыспытыгар толору ааккын, уһуйааҥҥын, оскуолаҕын суруйан ыытаргын күүтэбит. Кыайыылаахтары олунньу бэһис күнүгэр билиэхпит. Уруһуйдуур дьоҕургун киэҥ эйгэҕэ көрдөр уонна тооку ойуулугу бу сигэннэн киирэн көр. Курдук күндү көрөөччүлэрбит, төрөппүттэр уонна оттон кырачаан оҕолор да буоллун, тохсунньу хүрбэһэттис күнүгэр диэри өссө икки күн баар. Онон бу Тооку мультигынан эһиги сиэттэрэҥҥит оҕолор уруһуйдаргытын ыытыҥ уонна оттон бу күрэххэ кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы эһиги сюжетта болҕойон көрүҥ. Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа 11 оҕолоох герой ийэ, үгүс сиэн, хос сиэн истиҥ эбээтэ Мария Ивановна Алексеева буолар. Кини 95 сааһыгар сылдьар аҕа маастаах киһи олоххо көрүүтүн, эдэр дьоҥҥо сүбэтин салгыы көрүҥ, истиҥ диэн кинини ааттаан билиһиннэрэн туран көрдөрөбүт. Бу курдук сыыдамнык таҥнан 94 хаарыгар сылдьар аҕам саастаах ытык киһи Мария Ивановна Алексеева күннэтэ дьиэ ис-тас үлэтин толорорго тиэтэйэр. Хас сарсыарда аайы күүлэтин хаарын тэбиир, бэл тоҥ мууһу бэйэтэ көтөҕөн дьиэтигэр киллэрэр. 11 оҕо иһирэх ийэтэ, үгүс сиэн итиэннэ хос сиэн элэккэй эбээтэ эдэр эрдэҕиттэн үлэни өрө тутан кэлбит киһи буолар. Ото нэкиидэ буолбут, тиийэрдим быйыл тиийдэ буолбут. Маннык күн аайы харбыгын дуо, Мария Ивановна? Хасырдай. Хасырдай де. Хасырдай. Наар эдебиккин дии. Аны маннык күүлэбит дьахарбаһаммын түһэрэбит. Хороон маттыҥ били кыраһа түстээбит Мария Ивановна эдэр эрдэҕиттэн бары үлэҕэ аҥаар кырыытыттан ылсан, эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Тыыл бэтэрээнэ, герой ийэ, кэргэнинээн Иосиф Игнатьевиһы кытары 11 оҕону үтүө дьон оҥортообуттара. Онтон ити 73 сыллаахха герой ийэ буолабын. Онно буоллаҕына ол оччотооҕу герой ийэлэргэ тугу да биэрбэттэр. Бу хата кинискэбин ол маҥааска көннөрү маннык ыыппыттар этэ. Түөрт мэһэ холкуоба хамнастаахпын. Итиэннэ туран ол герой да буолбуппар туох да суох арай ол библиотекардар туох ыыппыттара. Кыра ыйана түһэр истиэнэ көбүөрэ. Бүттэ уонна хаччы диэн иҥин суох. Дьэ билигин ити мөлүйүөннэн тыһыынчаннан ылаллар дии. Биһиэхэ буоллаҕына кокоска туһулаҕыт. Оччотооҕу ыар кэмнэри бэйэтинэн билбит, олоҕу олорбут киһи Мария Ивановна билигин үчүгэй үйэ кэлбитин бэлиэтиир. Үүнэргэ-сайдарга, оҕону да иитэргэ бары кыах баар диэн санаатын үллэстэр. Эдэр ийэлэргэ сүбэтэ маннык буолла. Эдэр ийэлэр оттон барахсаттар билигин бэлэмҥэ сылдьа олороллор дии. Ама ити хаччы бөҕөнү ылаллара оҕолорун хатаан иитиэхтэрэ уһуоҕа дуу. Оҕолорун хатаан үөрэттэриэхтэрэ уһуоҕа дуу. Уонна билиҥҥи барыта бэлэм условие. Үөрэххэ да бардына барыта условие. Детсадка үстэрин туолуллар да иккилэрин туолуллар да барыта детсад. Мин буоллаҕына киинэ көрөр баҕатыгар оччону моторунан киинэ маннык. Онно көрөөрүбүн оҕонньорбунаан кыһыл оҕолбутун көтөҕө-көтөҕө киинэ көрө сатыыр этибит. Ийэлэр оҕолорун бэрээдэктээх гына үөрэтиэхтээхтэр. Уонна наһаа тараҥ ачаалатыа суохтаахтар. Оҕону ачаалата куһаҕан бэрээдэккэ үөрэтиэхтээхтэр. Олор дэтэн олоруохтаах, хыт диэтэхтэ хытыахтаахтар. Кэлиэхпэр дылы олоруҥ тоҕойдорум диэн остуолга хорохторун остуолга хорохторун ороҥ олордооччубут. Кыра аастарыттан ханнык үчүгэй үлэ буоллун, хара үлэ буоллун, ынах иитиитэ буоллун, оҕуруот олордуута буоллун, туох баарын барыгар тэбис тэҥҥэ үлэлэһэ үөрэниэхтээхтэр. Ону кытта кинигэни ааҕан, олоҕу кытта тэбис тэҥҥэ хардыылаатахтарына үөрэхтээх, хайдыылаах дьон буолуохтара. Билиҥҥи оҕолор диэн хайдыы бөҕө буоллаҕа дии. Барахсаттар этэҥҥэ сырыттыннар, һэрии эрэ буолбатын. Төһө да саас ырааттар үлэни доҕор оҥостон Мария Ивановна күн бүгүнүгэр диэри иистэнэр эбит. Дьиэ ис бараанын тикпит олбохторо, сабыылара киэргэтэллэр. Ивантык тигиитэ бадьыыстаах, нааһын булан оҥорорун наада. Тыга сылдьар күүстээх эйгэлээх, билигин да тэтиэнэх туруктаах аҕам саастаах киһи барахсан үгүс көлүөнэ ыччакка үтүө эрэ холобур буолар, үлэни өрө тутуох тустаахпытын, хамнаныы чэгиэн турук төрдө буоларын, киһи үлэттэн уонна дьиэ кэргэниттэн дьол минньигэс амтанын билэрин бэйэтинэн туоһулуур. Аҕам саастаах киһи бу курдук эдэрдии эрчимин ыһыктыбакка, өссө да уһуннук сирдээҕи дьол кэрэтин уһанса туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дүллүкү. Мария Ивановнаҕа чөл чэгиэн туругу баҕарабыт унуутуй курдук хос сиэннэр, сиэттэр, оҕолор эйигин үрдүккэ уонуттан дьоллуу күннэтэ кынаттыы турдуннар диэн эн үрдүк айкар сүгүрүйэн туран эйиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Онон ити курдук биһиги ытык кырдьаҕас Мария Ивановна курдук кинилэр сүбэлэрин, амаларын бу олоххо иитии буоллун, уол оҕону чуолаан иитиигэ ити сүбэлэри-амалары эппиттэрин туттан биһиги көрө-истэ уонна то олохпутугар туһана сылдьыахха махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, бэҕэһээ оттон Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр 2023 сыллаах Саахымакка эр дьон Россия Кубогын чэрчитинэн Саха сирин Ил Дарханын Кубога бастакы күнэ үөрүүлээх харалыыта буолан ааста. Манна биһиги биирдэлээхпит тиийэн көрдө, иһиттэ уонна уһулла. Ону билигин сюжет гынан таһаарарны көрүөххэйиҥ. Тохсунньу 24 күнүгэр спорт биир саамай ураты көрүҥүгэр саахыбакка аналлаах улахан тэрээһин буолла. Саахыматы сүгүрүйээччилэр бу күн национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр дойдубут араас муннуктарыттан кэлэннэр үөрүүлээх аһыллыыга ыалдьыттаатылар. Күрэхтэһии тохсунньу 25 күнүттэн олунньу иккис күнүгэр диэри буолуоҕа. Бу күрэхтэһии швейцарскай системанан Swiss Manager диэн программаны туһанан тоҕус тууртан турар буолар. Ол аата биир баартыйа уопсайа 90 мүнүүтэ устата хас биирдии хаамыыга 30 сөкүүндэ бэриллэр. Бу быраабылалар Россия спордун министиэристибэтинэн 2020 сыл ахсынньы 29 күнүгэр бигэргитиллибиттэрэ уонна ФИДЕ быраабылаларыгар утарсыбаттар. Тобилэргит курдук бу күрэхтэһиини биһиги тобуларын былааннаабыппыт. Ол курдук Саха сирин шахматка федерациятын Владимир Анатольевич Егоровы кытта былааннааммыт бу Россияттан көҥүл ыламмыт Россия Кубогын бастакы этабын Саха сиригэр ыытар буолбутуттан сүрдээҕин үөрэн турабыт. Онон бүгүн бу аһыллыыта буолла. Бу күрэхтэһиибит оттон биһиги аҕа баһылыкпыт Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бирииһигэр буолар. Ол иһин буллаҕына бүгүн элбэх күрэхтэһээччи кэлэн бу күрэхтэһиини киэргэтэллэр диэххэ. Биһиэхэ оттон бу главный судья Михаил Витальевич эппитинэн алта гроссмейстер бар. Бу алта гроссмейстер бүгүн бу оонньуу таһымын сүрдээх улаханнык үрдэттилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ата биһиги бу кэлбит ыалдьыттарбытыгар Хакайрын көрдүннэр, оннуттан биһиги оонньооччуларбытын кытта тэҥҥэ оонньооннор, гроссмейстердар ото бэйэлэрин мастерстволарын көрдөрөннөр, Сахабыт сиригэр шахмат сайдыытыгар улахан вклады киллэрдиннэр диэн баҕа санаабын этэбин. Оттон бары спортсменнарга оттон дьулууру, тулууру уонна оттон кыайыыны баҕарабын. Кыттааччылар ох курдук оҥостон кэлэннэр бу улахан күрэхтэһиигэ эрэллэрэ улаханын, санаалара күүстээҕин туһунан этэллэр. Сорохтор маннык таһымнаах күрэхтэһиигэ аан маҥнайгыбытын кыттабыт дииллэр. Шахматный клуб комбинациян руководителябын. Биһи оҕолору дьарыктыыбыт. Бес астартан 12-лер дылы. Ота бу күрэхтэһии маннык улахан таһымнаах күрэхтэһии бу саха эригэр бастакытын буолан эрэр. Ону гроссмейстердэр кэллилэр. Олору кытта киирсээри диэн бу кэлэн турабын. Онтон бу күрэхтэһииттэн бэйэҥ тугу күүтэҕиний? Оттон бастатан туран гроссмейстеры кытта онньоон көрөөһүн диэн. Инник биирдэ даҕаны Осына Россия күрэхтэһиилэри кыттан көрбүтүм, но гроссмейстеры кытта онньоон көрө иликпин. Аны бу билигин шанс бар. Дьокуускай куоратын Дьокуускай куоракка олоробун уонна Дьокуускай куорат аатыттан ньугун. Бэм төрдүм Чурапчы. Бэм идэбинэн тренербин. Онно бу күрэхтэһиигэ тоже хас да күрэхтэһиим аха. Ол улахан важный күрэхтэһии буолан кыттабын диэн накаллаам дии. Кыттааччыларга бараларыгар улахан ситиһиини ким күстээх ол кыайдын. Дьэ бу курдук саахымат эйгэтин сүгүрүйээччилэри 10 күн устатыгар ким бастыҥын быһаарар күөн көрсүһүүлэр күүтэллэр. Ким тулуурдаах, ким күүстээх, ким өйдөөх-санаалаах ол кыайдын диэн туран кыттааччыларга ситиһиини баҕарабыт. Станислав Федоров, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук күн бэҕэһээ Ил Дархан Кубога саахымакка саҕаланна. Ол туһунан кэпсээтилэр, ипсээтилэр. Оннуттан сиһилии бу кыттааччылар уонна тэрээһин хайдах ааспытын туһунан биһиэхэ кэпсиипси кэлэр чаас кыалдьыппыт кэлиэҕэ. Бүгүн Татьяналар уонна устудьуоннар күннэрэ диэбиппит. Онуоха Татьянаны, балтыбытын Татьяналар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни күтүөппүтүнэн сүүс күтүттэн өйдөһөн дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуодатыттан Антонина, Константин Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сөп. Салгыы барабыт. Манна өссө төгүл баһаалыстаҕырдан диэбиттэр. Күндү ийэбитин, эбээбитин, эдьиийбитин Чурапчы мэлдьэхтититтэн төрүттээх Далбаева Татьяна Константиновнаны бүгүн Татьяналар күннэригэр 84 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Кытаанах доруобуйаны этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни баҕарабыт. Бар, бааргынан биһигини үөрдэ-көтүтэ дьоллуу уһурут, оҕолорун сиэттэрин, хос сиэттэрин эйигин үрдүккэ кынаттыы, дьоллуу турдуннар уонна кинилэр ааттартан эйиэхэ эҕэрдэ бастыҥа буолар. Итиэннэ бииргэ үлэлиир коллегабытын Настяны үйэ аҥаардаах үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Үлэҕэр уонна оттон тус олоххор туох баар үчүгэйи дьолу баҕарабыт Бүлүү роддомун коллектива илдьитин эҕэрдэтин ыытар. Күндү көрөөччүлэрбит Саха хатаабата суох диэн биэрии кинигэтин иккис түһүмэҕин эһиэхэ өссө төгүл көрдөрүөхпүтүн билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Олус дьэрэкээн көстүүлээх, оннуттан ис-тас өрүтэ, иһэ-таһа барыта. уурбут туппут курдук оҥоһуллубут. Онон бу маны эһиги Саха көрдөрүүтэ компания бастакы этээһиттэн кэлэн көрүөххүтүн, ылыаххытын сөп буолар. Ол туһунан эһиэхэ билигин сиһилии көрдөрөбүт. Маннаттан Бу манна сүрбэ маастардар үлэлэрэ, хамнастара саас-сааһынан көрдөрүллэр. Онно эбиитин манна QR-кодунан киирэнгэ тэһиги бу эфиргэ тахсыбыт биэриилэри тута эмиэ көрүөххүтүн сөп. Оннуттан бу бастакынан, иккиһинэн диэн хаамыытын чүй баайтык быһаараллар. Сөп, онон атыылаһаарыҥлаарыҥ билигин реклама. Сырдык хараанан салайтаран саҕалыаҕыҥ саҥа күнү күндү көрөөччүлэрбит тохсунньу сүрбэ бэһис күнэ сэрэдэ күн сырда саҥа күн биrini салгыы сэргээн көрү. Чэбдик үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, куруутун даҕаны үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии сылдьыахха тохсунньу сүрбэ бэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ, сэрэдэ сарсыардата буолар. Бүгүн оттон дойдубутугар студент күнэ диэн этэ биллэри турабыт. Маныаха оттон биһи даҕаны этиибитинэн биллэриитэ да суох үгүс дьонуттан билэр буолуохтаах. Бүгүн студент күнэ буоларынан студеннарга студенты хитибит бар дьоммутугар эһиэхэ биллэн турар өссө төгүл бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Онутун куруутун даҕаны истиҥ сыһыаннаах буолуохха, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаннаах буолуохха, онуттан бу тоһуттар тымныыларга ыалдьыбакка, этэҥҥэ чэбдик туруктаах, чэгиэн чэбдик туруктаах сылдьыаҕыҥ. Күн-дьыл туруга тугу кэпсиирий? Бүгүн сарсыарда итини күнүһүн температура республикаҕа хайдах буолуоҕай? Маны эһиэхэ саха иһинээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта иһитиннэрэр. Көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Киин улуустарга температура бүгүн сарсыарда биэһин, күнүһүн биэһин градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура сарсыарда биэһин икки, күнүһүн түөрдөн аҕыс. Соҕур улуустарга температура сарсыарда 39, күнүһүн 35 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда түөрдөн биэс, күнүһүн түөрдөн түөрт градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда түөрдөн үс, күнүһүн түөрдөн биэс, арҕаа улуустарга сарсыарда 37, күнүһүн 36, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 33, күнүһүн 32, Дьааҥыга сарсыарда түөрдөн аҕыс, күнүһүн түөрдөн алта, Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 36, күнүһүн 37 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка температура сарсыарда 6 чааска 47 градус тымныы этэ, Халгын баттаҕына 761 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар 1 метрэ түргэннээх тыаллаах диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сэриитинэллэр. Күнүһүн Дьокуускайга бүгүн температура 4,4, 4,6 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Өссө төгүлүтүү эргэ хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетын хасыардаттан көрөр, истэр, биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл эҕэрдэ буоллун уонна оттон хас киэһэ ахсын күндү көрөөччүлэрбит сөбүлээн сэргээн кэтэһэр киинэлэрэ саха сериаллара буолаллар ону оттон быстыбат ситим диэн саҥа сериалбыт номнуо оттон сыыйа баайа көстө турар ону көрөөччүлэр бу киинэни эһиги хайдах сыаналаатыгыт туох дии санаатыгыт бу соторутааҕыта көстөн ааспыт сюжекка бу устудьуоннар күннэригэр күннэригэр көстүбүт сюжекка бу артыыстарбыт оҕолор эмиэ көстөн ааспыттар. Онон бу киинэ туһунан эһиги санааҕытын эмиэ биһиги WhatsApp-пыт нөҥүө үллэстиэххитин сөп. Бу чааска биһиэхэ ыалдьыттар күүтүллэллэр. Ол курдук, эпипити курдук олоҥхо тыйаатыра улуустарынан бу күннэргэ айаҥҥа турунаары турар. Бу айан чечен кинилэр маастар-кылаастары уонна спектакльтары көрдөрүөхтэрэ. Ол туһунан кэпсиипси биһиэхэ тустаах кылдьык кэлиэҕэ уонна Ил Дархан Кубогын саахымакка күрэхтэһии туһунан кэпсиэхтэрэ уонна биэриибит түмүгэр биһиги бу 93 күнүгэр Дьокуускайга буолуохтаах Таптыаҕыҥ ийэни диэн Ольга Иванова-Хидеркевич ырыаларынан концерт туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Билигин салгыы. Баайыс хоһоонно биһиги биэриибитин салгыы сэргээн көрүҥ, билигин сонуннар. Үтүө асырданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Эфирга Алексей Степанов. Саха сирин үрдүнэн өр кэмҥэ томороон тымныылар тураннар үлүйүү элбээтэ. Бырааста бэлиэтииллэринэн, быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи үлүйэн медицина көмөтүн ыларга күһэлиннэ. Ол курдук, республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа суһал медицинскэй киинин ожоговай салаатыгар сүүсчэкэ киһи эмтэниини ааһар. Хомойуох иһин, сүрүннээн дьон аһыы утаҕы иһэн, чараастык таҥнан, сыыһа-халты туттан балыыһаҕа киирэр. Итиннэ биричиинэтэ элбэх. Ким эрэ чараастык таннар, ким эрэ сыыһа туттар, үксэ сыыһа-халты туттууттан буолар. Аны буолла хаамай Травмалар диэн үлүйэр дьоннор диэн манна эттэххэ эдэр дьоннор. Үлэлиир кыахтаах аамай күннэр сылдьаннар түбэһэллэр. Үлүйбүт элбэх оройуонтан да ыыталлар, үкс оройуонтан кэлэллэр. Биэһэн куойкалаах аҕыһын киһи тырыттан биэһэн аҕыс киһи үлүйбүт. Дьокуускайга Польша сыылынай суруйааччыта Васлав Серошевскай Якуты диэн бөдөҥ этнографическай уус-уран кинигэтин иккис туомун билиһиннэрэн көрсүһүү буолла. Саҥа таһаарыы тыһыынчаҕа 196 сыллаахха бэчээттэммит бастакы монография салҕыыта буолар. Саҥа туомҥа сахалары кытта нууччалар хотугу төрүт олохтоох норуоттар олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр сэдэх матырыйааллар киирдилэр. Ону сэргэ фольклор, этнография туһунан чинчийээччи бөдөҥ сахалыы ыстатыйаларын ааҕыахха сөп. Онон Якутуу кинигэ иккис туома сахалар култуураларын, үгэстэрин үөрэтии саҥа таһымҥа тахсарыгар төһүү буолуоҕа диэн чинчийээччилэр бэлиэтииллэр. Таһаарыы фольклористарга, этнографтарга, тыл үөрэхтээхтэригэр, историктарга ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Серышевскай хаҕынааҕы кэм 19 үйэ бүтүүтэ саха олоҕо хайдах эбитий диэн ыйытыыларга эппиэттиир материаллар буоллахтара дии. Бу үлэҕэ биллэн турар сүрүн кылаата бу архив үлэһитэ, главный научный үлэһитэ Александр Александрович Калашников үтүөтэ. Оннуттан бу эмиэ биһи биллэр учуонайбыт профессор Иванов Василий Николаевич кини эмиэ уруккаттан хайыр этэ, кыһаллар этэ ити үлэ. Оннуттан биллэн турар бу архив үлэһиттэр уопсайынан. Мииннэй куоракка баар Арчы кулууп 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Алмаас культура дыбарыаһыгар эбээлэр түмсэн ураты эйгэни олохтууллар. Кинилэр Арчы кулууп бэтэрээннэрэ буолаллар. Эйэҕэс эбээлэр саха төрүт култууратын, тылын-өһүн, үгэстэрин, фольклорун тарҕатарга үтүмэн элбэх үлэни ыытан кэллилэр. Ону таһынан кулууп чилиэттэрэ өрүү ыччаты кытта көрсөр, араас хабааннаах тиэмэлэргэ сүбэ-ама буолаллар. Күн бүгүн 15 киһи сылдьар. Эбээ буоллуннааны киирэҕин, биһиэдэр эбээлэр эмиэ бааллар, уонна хаамай аҕа хастаахтарбыт аҕыһуон алта хастаахтар, үксүлэрэ аҕыһуоннарын туоллулар уонна чэ биэс алта эдэр эбээлэр. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күнгүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиленин истиҥ сыһыны сылаас мечариһиэхэ тура бэлэх ууннун диэн күндү көрөөччүбүт баҕарабыт. Онуттан төһө да тымныы буоллар, сырдык анан алайтаран, саҥ күҥҥэ махтанан, саҕалаан бу күнү диэн эһиэхэ этэбит баҕарабыт. Сунтаар Хаданыгар олорор эдьиийбитин Татьяна Афанасьевна Никитинаны Таанньалар күннэринэн эҕэрдэлиибит, бары кэрэни, сырдыгы баҕарабыт. Сунтаартан, Миирнэйтэн, Дьокуускайтан аймахтарыҥ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онтон билигин бу күнү былаанныырга, сөптөөхтүк торумнуурга сүбэ, көмө буолуоҕа гороскоп. Хой, соҕотох оҥоруохтааҕар элбэх буолан саба түһэн кыайар-хотор хаһан баҕарар ордук. Дьону көмөҕө ыҥырдаххына ким даҕаны аккаастыа суоҕа. Оҕус, өскөтүн эйигин ким эрэ туохха эрэ буруйдуур буоллаҕына, толкуйданыаххын наада. Туох даҕаны төрүөтэ суох буруйдааһыҥҥа ордук болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Игирэлэр, эргэ малгын-салгын бүгүн саҥалыы көрүөҥ. Ылса сылдьыбыт дьыалаҕын эрдэ уустугурда сылдьыбыт буоллаххына, билигин олус судургутук табыллыаҕа. Араак, тулуйаргыттан аастыҥ, хара сарсыардаттан кыраттан кыйаханыах санаан кэлэр. Дьону кытта иирсибэт туһуттан эрдэтинэ сэрэтэриҥ ордук. Хахай, булугас-талыгас өрүтүн хайа да быһыыга-майгыга эйиэхэ көмөлөһөр. Чугастык алтыһар дьоҥҥуттан хомойуоххун, кэлэйиэххин сөп. Кыыс, бүгүн ким эрэ кыһалҕатын быһааран элбэҕи көмөлөһүөҥ. Эн бу кыһалҕаны хаһан эрэ көрсүбүттээх буолаҥҥын ааһан иһэн быһаарыаҥ. Ыйааһын, хаһааҥҥы эрэ урукку умнуллубут иэйиигин санаан кэлиэҥ. Үчүгэй дуу, соччото суох дуу, ону бэйэҥ быһаарыаҥ. Кыратык аралдьыйа түһэриҥ туох куһаҕаннаах буолуоҕай? Скорпион, өйгүн-мэйиигин үчүгэйдик үлэлэтэн биэр. Эн сытыы, чулуу өйдөөххүнэн дьоҥҥо холобур буолаҕын. Түгэни мүччү тутума. Охчут, бүгүн дьон эн тылгыттан тахсыбат. Эн ылыннарыылаах, эрэллээх этиилэргин, сүбэлэргин үөрэ-көтө истэллэр. Бэйэҥ да элбэҕи туһаныаҥ. Чубуку, бүгүн элбэх соһуччу түгэннэрдээх күн үүммүт. Олортон биирдэстэрэ үчүгэйдик билэр киһи быһыыланара. Эйигиттэн сөптөөх сыһыан эрэрдэнэр. Күрүлгэн. Туох эрэ дьыаланы ылсар буоллаххына маҥнай барытын ырытан көр, элбэх алҕаһы оҥоруоххун сөп, болҕомтолоох буол. Балыктар. Бииргэ үлэлэһэр киһиҥ өйдөөбөтө, быһаарсыбата элбэх курдук. Хайдах гыныаххыный, киһини хайдах баарынан ылынар эрэ буоллаҕыҥ. Буоларын курдук үөрэ-көтө, мичилийэ сырыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу сүбэлэрдэн хэрдэтэн көҥҥүт ситиһилээх таһарылаах буоллун диэн баҕарабыт. Билигин салгыы эһиэханан биһиги тэттик хонуннары бэлэмнээн таһарабыт, ону сэргээн болҕойон көрүҥ. Листвянка олохтоохторо Байкал өрүс мууһуттан туртаһы быһаатылар. Айылҕа кыыла мууска киирэн, сүгүн атаҕар турбакка халтарыйан хэниэтэ эстэн сытарын бэлиэтии көрөн, тустаах дьон киниэхэ көмөнү оҥорбуттар уонна айылҕа сирин буларыгар киниэхэ көмөлөспүттэр. Бу туһунан кэлэр устууга көрөн ааһаҕын. Бу курдук айылҕа кыыла барахсан сэниэтэ эстэн, этэргэ мунан тэнэ ыртаҕына бу дьон эргэ көрөн айылҕатын булларбыт. Турутун балар билиити көбөөхтөрү туолда бэһаны коротуння. Тоҥон даҕаны отун хаат оҥмоту буолуутун биирһэн иэтэстэн аччыктаан эстиэтэ буоллаҕа ди Оннуга Онон ити курдук оттон кылга-хүлгэ тулалыыр эйгэҕэ, айылҕаҕа ити курдук болҕомтолоох бэйэ бэйэҕэ үтүө санааны илдьэ Бу соторутааҕыта Португалияҕа историяҕа аан бастаан бу күннэргэ футбол оонньуутун кэмигэр үрүҥ дьүһүннээх карточканы көрдөрдүлэр. Бенфика уонна Спортинг кыргыттарын хамаандаларын оонньууларын кэмигэр биир футболистка травмаламмытыгар быраастар кэмигэр сүүрэн кэлэн көмөлөспүттэригэр махтанан судьуйа бу маннык карточканы көрдөрбүт. Боростуойдук эттэххэ, бу маннык дьүһүннээх карточка махтаныы эмиэ биир өрүтүнэн биллэр. Түмүккэ спорт сонунун эһиэхэ салгыы кэпсиибит. Олунньу төрдүс күнүгэр Москубаҕа Вольник диэн көҥүл тустуу турнира буолара турар. Бу күрэхтэһиигэ биһиги биир дойдулаахпыт Ньургун Скрябин кыттыыналара күүтүллэр. Тэрээһин сүрүн хапсыһытыгар кини Ахмед Чакаевы кытта көбүөргэ илин-кэлин түсүһүөҕэ. Ханатан этиэҕэ баҕарыллар 2016 сыллаахха Иван Еригин Гран-при турнирыгар Ньургун Рычаг Нилза албаһынан туше быраҕан Чакаевы кыайан турар. Көрөөччүлэр ону өйдүүр буолуохтааххыт, тустуу фанаттара маныаха оттон бу сырыыга хайдах буолуоҕай, ону көбүөр көрдөрүөҕэ олунньу төрдүс күнүгэр Москубаҕа. Бу хапсыһыыны Матч боец диэн канал мин истиэппин уһураҕа көрдөрөр, онон олунньу төрдүс күнүгэр онно көрүөххүтүн, истиэххитин сөп буолар. Манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, уоннуттан бу хасырда эһиги ылсыбыт дьыалаҕытара ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, табыллан иһэригэр баҕарабыт, уоннуттан этэҥҥэ ыалдьыбакка чөл туруктаах сылдьыҥ. Эбээбитин Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгин олохтооҕун Зинаида Давыдова Давыдовна Тарасованы 65 сааскын туолар үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Ыалдьар диэни билимэ, куруутун үөрэ-көтө, сиэннэргин мичээргинэн угут, кинилэр мичээрдэринэн угуттанан, өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук сырыт уолуҥ, кийиитиҥ, сиэннэриҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар, үллэстэллэр. Кэлэр этиллэр баҕа санаалары бу тустаах дьону эҕэрдэлииллэр олус үчүгэй, онон үөрүүнү тэҥҥэ үллэстэн турар хас биирдии көрөөччүбүтүн биһиги Бэлиэ күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит, уонуттан дьулуһоргуну баҕарабыт. Бу курдук эҕэрдэлэргитин эрэ буолбакка, эһиги улуускут нэһилиэккит сонунун сайа, үллэстэ, этэ, биллэрэ олоруҥ ыҥырабыт. Билигин салгыы рекламаҕа тохтобул. Реклама кэнниттэн эргиллэбит, күндү көрөөччүлэрбит отобу 2023 сыл Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр спортивнай хамсааһын баар буолбута 100 сыла. Маныаха оттон бу сылга бу бэлиэ ылганаан үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Маныаха олортон биирдэстэрэ күн бөҕөһө бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр 2023 сыллаах Саахымакка эр дьон Россия Кубогын чэрчитинэн Саха сирин Ил Дархана Кубога саҕаланна. Бастакы күн хайдах ааста, арыллыы төһө бэттик ааста, бу туһунан кэпсиипси биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Кубок худьуйата мандатнай сулууспа салайааччыта Гаврил Петрович Винокуров. Гаврил Петрович үтүө сырданнан оттон Үтүө сырдан. аһыллыыта буолла. Күн бэҕэһээ оттон хайдах тэрээһин аастаны сүрүн уратыта уонна кимнээх бу көҕүлээн өйөбүллэринэн ааста буолла саҕаланна. Бу Сахабыт сиригэр спортивнай хамсааһын буолбута 100 сылынан чэрчитинэн бу биһиги саамай үрдүк күрэхтэһиибитинэн биллэр Ил Дархан. кубога дии. Хаахмакка бу аан бастаан ыытыллар. Уонна таһыма сүрдээх үрдүк. Манна чуолаан этиэхпин баҕарабын Ил Дархан кини бу кэнники сылларга интеллектуальнай оонньуулары өрө тутан дьон бу нэһилиэнньэ сөптөөх иитиллиигэ уонна толкуйдааһыҥҥа бу олохпутугар биһиги инники сайдыы буолар. Манна наҕата этиэхпин баҕарабын бу кэнники сылларга үс сыл иһигэр Владимир Анатольевич Егоров кини сүрдээх үрдүк үлэтин уонна бэйэтин үлэҕэ качествота көстөн кэллэ. Бу манна системалаахтык ылсыһан бу алын сүһүөх подразделениелартан саҕалаан диэххэ Россия таһымыгар тиийэ дьоннору кытары билсиһэн, кинилэр структураларыгар киирэн, кинилэри кытары тэҥҥэ сылдьан, бу биһиги самый муҥутуур улахан этап Кубка России уонна бу Ил Дархаммыт аатыгар да бар дии. Ил Дархан бу күүстээх өйөөһүнүгэр биһиги бу кэнники сылларга АЛРОСА өйөөһүнүнэн сүрдээх элбэх мероприятие ыыттыбыт. Манна биһи ыҥырыылаах ыалдьыттар спортсменнар тустарынан бу международный гроссмейстердер буолаллар. Кинилэр ортолоругар Москваттан Борис Грачев, Михаил Кабалье, Крымтан Дмитрий Кряквин, бу уонна Московскай областан Владар Мурздейн, бу биһиги кэккэлэһэ билигин Приморье Хабаровскай крайтан Олег Рычков курдук күүстээх оонньооччулар бу биһиги турнирбытын киэргэтэ да сылдьаллар. Уонна уопсай Хыла хоруга кинилэр оонньооһуннары бу биһиги Сахабыт сиригэр биһиги бу мероприятиены нэһилиэнньэҕэ анаан диэн оҥордубут. Бу күрэхтэһээччилэргэ иккис күүстээх өрүтэ буолуон сөп оонньууларыгар. Ол гынан баран төһүү күүһүнэн бу иитии, сайдыы бэрээдэгинэн кинилэр түөттэн киэһэ оонньууллар. Онуоха диэри бу биһиэхэ нэһилиэнньэҕэ мастер-класстары биэрэллэр, сеанстары биэрэллэр уонна бу кылгас бириэмэҕэ бэйэлэрин оонньууларын өлөхтиэхтэрэ. Манна бу мастер-класска нэһилиэнньэни ыҥырыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэргин бу мастер-класска ким баҕарар кэлэн сылдьыан сөп, бэйэтин хайдах хас биирдии гроссмейстер бу бүгүҥҥүттэн саҕалаан бүгүн Борис Грачев сарсын онтон сүрбалты сыыһылаҕа бу Дмитрий Кряковин ол кэнниттэн Михаил Кабалие онтон Владар Мурзинге ити 16 аастаах Россияга бу хаҥа тахсан эрэр эмиэ сүрдээх күүстээх гроссмейстер сулус буллаадьы. Онно бу кинилэр методикаларын, кинилэр хайдах оонньуу сылдьалларын, кинилэр иилээн-саҕалаан дьэ кэпсиэхтээхтэр. Биһиги ылар мээнэ манна холобура ыҥыран күрэхтэһиннэрэр буолбакка кинилэртэн төттөрү төттөрү өттүгэр эмиэ эффект баар буолуохтаах бу күрэхтэһээччилэргэ эрэ буолбатах бу биһиги нэһилиэнньэни ыҥыра олоробут. Бу кэлэҥҥит бу уһуйааннарга, оскуолаларга саахыматы иитэ сылдьар дьоннор онно кэлэннэр босхо уонна бу сүрбалты сыылаттан сүрбахса сыылаадылы хайдах туох күрэхтэһии хайдах ааһыахтааҕа кинилэр категориялара үрдүүрүгэр Михаил Витальевич Крюков диэн бу аан дойдуга биллэр аан дойду таһымнаах арбитр бу спортивнай бүтүн Россиятааҕы категориялаах ходуйа кэлэн биһиэхэ семинар ыытыаха ол семинар Түмүгүнэн сөпкө хайысханан хайдан иһэр дьоннорго бу уһуйааҥҥа эбэтэр оскуолаларга иитиллээччилэргэ анаан диэн бу категория иҥиэҕэ. Дебел Григорий Петрович, бу курдуктан хасырдатын кэлэҥҥин биһиэхэ бастакы күн түмүгүн онуттан хайдах курдук таһымнаахтык, тэрээһиннээхтик бу кубок ыытылла турарын туһунан кэпсээбиккэр, онуттан бу күннэргэ итиэн эппит тэрээһиннэрин барыта таһанаах хоту аһаларга баҕарабыт, онуттан бэйэбит оҕолорбутугар, уонна тыалдьыттарга үчүгэй киирсиилэри. Баҕарабын. Аха, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбин ото этте дии бу нэһилиэнньэ дьон-сэргэ туһугар диэн, онон эһиги төһө баҕар кэлэҥҥит маастар-кылааска, семинардарга кыттыаххытын, кыттыһыаххытын сөп. Татьяналар күннэрэ, студенттар күннэрэ диэн бүгүн хастырта этэ олоробут. Маныаха Дьокуускай куоракка таххан биһиги кэрэспэндиэммит дьонтон анаатын иһиттэ. Ону билин көрдөрөбүт. Ото сужаны сылдьыбыт доҕотторбун барыларын эҕэрдэлиибин. Билиҥҥи сужаннары эҕэрдэлиибин. Эдэр саас сааһы мүччү туппакка өлүүр идэҕитигэр үөрэнин. Ону самое главное саморазвитие бэйэҕит бачча интернет иһин баар диэн барытын туһанаҥыт үөрэнэ сатаан. Уолаттарбын, кыыспын студент кэминэн эҕэрдэлиибин. Красноярскайга тустаары сылдьаллар студеннар. Тубары чөй баҕарабын здоровьяны кыайдыннар соннук буолла. Бары Татьяналары эҕэрдэлиир буоллам. Студеннар күннэринэн сиэннэрбин, племянниктэрбин, билэр миин билэр оҕолору барыларын илиитик истинник үчүгэйдик үөрэнин диэн эҕэрдэлиибин. Үөрэххитигэр кыһаллын, наар күнү быһа телефоҥҥа олорумаан, кытаатын. Да онно доруобуйаны баҕарабын. О, Татьяналарым элбэхтэр. Татьяна подулгаларбын, батларбын, особенно кийииппин, Чурапчы олоро кийииппин Татьяна Дмитриевнаны. Татьяналар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын саамай киһиэхэ күндүтэ биһи баһаастаах дьоҥҥо доруобуйабыт буоллаа дии. Бары доруобай буолун, күлэ-үөрэ дьин таһырдьа тохсунньу томороон тымныыта да буоллар. Студеннары студеннар күннэринэн барыгытын барыгытын эҕэрдэлиибин. Үчүгэй үөрэхтээх буолуҥ, балтыларбын, бырааттарбын эмиэ эҕэрдэлиибин. Үөрэххитигэр кыһаллыҥ диэхпин баҕарабын. Уонна Татьяна диэн буоллаҕа дии. Ол иһин билэр Татьяналарбын эмиэ эҕэрдэлиибин. Холобура, Татьяна Тоскина, привет буолуохтун, эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Студент күнүнэн эҕэрдэлиибин, барыгытын. Үчүгэй үөрэнээрин, экзамеҥҥытын туттараарыҥ. Тебем студент буола сылдьыбытым эмиэ ыраатта, конечно. Это хаамыча еще хаспадина. Анан чэ барыларын эҕэрдэлиибин, бары доруобай дьоллоох буолуннар, уонна төрүөхтэрэ ситиилэри. Студент күнүнэн эҕэрдэлиибин, туох баар үөрэххэ ситиһиини баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, студеннарга үөрэххитигэр ситиһини, уонна баҕа санаа туолуутун, толору буттун талан ылбыт итэҕэтин баһылаан, үлэһит, туруу дьон була улаатын Кэрэни кэрэхсиэххэ диэн тураммыт билигин Олоҥхо театра бу күннэргэ Бүлүү бөлөх улуустарынан айаҥҥа турунаары сылдьар. Онон дьэ ханнык испиктээхтэ, ханнык туох айаннаары сылдьалларын билигин биһиги кэпсэтиэх. Олоҥхо театрын директор Мария Васильевна Турантаева бүгүн хасардан ылдьыппыт. Мария Васильевна үтүө хасырданан, Үтүө күнүнэн, онуттан бу саҥа сылга айан сырыы былааннаммыт эбит. Хаһан ханна тиийэҕит, тугу көрдөрөҕүт, уонна мастер-класстар игин бааллар диэн истиппит сиһилии. Оннук. Ото бу Олоҥхо театра бу тохсунньу 31 күнүттэн айаҥҥа туруохтаах. Уонна бу Бүлүү бөлөх улуустарыгар баран олунньу маҥнайгы иккис күннэрэ Уһунтаар, үһүс төрдүс күннэригэр Ньурба, бэһис алтыс күннэригэр Үөһээ Бүлүү, сэттис ахсыс күннэригэр Бүлүүгэ ыалдьыттыахтаахпыт. Онуттан бары дьон-сэргэ билэрин курдук биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыйаах таһаарбыта былырыын Олоҥхо ыһыаҕын иһинэн. Ол, ол онно Олоҥхо дьиэлэрин биир ситимҥэ киллэрэр туһунан ыйаах этэ. Ол иһин биһи бу бу маннык ыйаах олоххо киирбититтэн наһаа үөрбүппүт. Уонна оттон бу улуустарга баар олоҥхо дьиэлэрин бииргэ ситимниирдии уонна оттон кинилэргэ күүс-көмө бэйэбитин эмиэ көрдөрө, дьоннору истэ көрө баран эрэбит. Онно биһи оттон илдьэ барыахтаахпыт икки испиктээкили уонна биир мастер-класстары. Ол курдук Кыыс Дэбилийэ олоҥхону илдьэ барыахтаахпыт Степан Ильинична Борисова туруоруутугар уонна Дьорҕостой Бэргэн диэн Гаврил Менкаров туруоруутугар кукольнай спектакль. Уонна туох үгэс буолбут алгыстары көрдөрүөхтээхпит олоҥхо дьиэлэрин иһигэр. Уонна оттон дьону сэргэни кытары олоҥхо дьиэтин үлэһиттэри кытары уонна оттон нэһилиэнньэни кытары көссө бэйэбитин көрдөрө айаннаары сылдьабыт. Уонна оттон бу мастер-класстар буолуохтаахтар хомуска, кылга, тойукка. Оттон холобур ити бүлүү хоруулустар ото бэйэлэрэ тойукка биһиэхэ эмиэ мастер класс биэриэхтэрин сөп. Холобур бэйэлэрин кытары эмиэ бэккэ диэн били алтыһан эмиэ көрөхпүтүн баҕарабыт. Онтон биһиги тойукка хынаҕа хайдах оонньонулларын уонна оонньуу-оонньуу хайдах туойулларыгар мастер-класс биэрэбит. Онтон кылга ол онно Николаева күннэй биэриэхтээх. Онтон кылга Прокопий Сыроватский уонна Айсен Кысылбаиков биэриэхтээхтэр. Уонна хомуска Вероника Лыткина. Бу улуус ахсын тиийдэх олоҥхо дьиэлэрэ баар булбуттара үчүгэй көстүү буоллаҕа дии. Олус үчүгэй. Мин санаабар ити биһи бу биир хаамыы улахан өйөбүлбүт дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ улууска олоҥхо баар, Ону дьоҥҥо-сэргэҕэ баар, онуттан ол олоҥхо норуокка киэҥник биллиэхтээх, онуттан биһи эмиэ холор улуустан улууска сылдьаммыт атын улуустар олоҥхолорун эмиэ көрдөрөргө, сырдатарга үлэлии хамсыы сылдьабыт. Сөп. Билигин салгыы биһиги күндү көрөрсөбүт реклама барыахпыт. Реклама тохтол кэнниттэн Мария Васильевна кытта салгыы кэпсиэхпит. Бу Олоҥхо ситимин бөҕөргөтүү туһунан аһаан сиһилии өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Өссө ханнык улуустарга, оннуттан өссө хайдах быһыылаах буолуоҕай онон салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин олус кылгас рекламаҕа тохтобул. Олоҥхо дьиэлэрин ситимин бөҕөргөтүү диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү сарсыардаҥ ыалдьыппытын кытта салгыы кэпсэтэн иһэбит. Мария Селеновтан бу Олоҥхо дьиэлэрин хитимин диэн. Маныаха оттон бу олоҥхо дьиэлэрэ итиэннэ ити норуот театрдарын кытта эмиэ ыкса сибээстээхтик бу кэлиҥҥи сылларга үлэлиигитти. Оннук. Биһиги бу былырыын ааспыт сылга Хатас народнай театрын кытары үлэлээбиппит. Ону дьоннорбут ситиһиилэриттэн олус диэн үөрэбит. Уонна болонотто дьон олоҥхоҕо интэриэстээҕэ холобур сылтан сылаай күнтэн күнэ элбээн иһэрэбит. Уонна то бу быйылгы биһиэхэ эмиэ хастаҕына хайапка киирэ сытар. кэлэн биһиэхэ спектакль туруоруо этигиттин. Ол аата биһиэхэ биһиттэн артыстара эрэ буолбакка холобур режиссер, тойукка консультация, художественнай үлэтин, көстүүмнэр чаастарыгар, декорация чааһыгар холобур көмөлөһүөххүт этэ диэн эриэһэ дьыбыттара уонна кэлэн да бааллар. Оннук кинилэр народнай театрдаахтар, кинилэр осана нэһилиэнньэлээхтэр. Онно мин санаабар былаана холор биһону эмиэ ылынаммыт эмиэ үлэлии барыахтаахпыт. Ол курдук биһиэхэ Үһэ Бүлтэн киирбитэ, Айаакка уонна Уус Алдантан киирбитэ. Күн бүгүн ол иһин онно төбээлэрэ били төгүрүк юбилейдаах дааталаах олоҥхоһуттар били олоҥхолорун көрдөрөхтөрүн эмиэ баҕараллар бу. Уонна Горнайтан Айаакка киирбитэ. Үс аҥа дьылын итиэр. Ол иһин үлэ миһана барар уонна оттон олоҥхо дьиэлэрэ өссө даҕаны айда туруохтаахтар. Оннуттан бу норуот бэйэтэ олоҥхотун туруоруон, оннуттан олоҥхоҕо манныктар буолла миһана бу үйэлээх норуот. Ол атаһы бу дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ маннык кинилэргэ эмиэ сайдарга, кинилэргэ эмиэ билиини сомсорго эмиэ кыаҕы биэрэр буоллаххыт дии. Оннук биһи кинилэртэн үөрэнэбит, кинилэр биһиттэн үөрэнэллэр. Ол аата биһи бэйэбэбитин туһалыыбыт олоҥхонуҥа. Кэпсэтииннэн дьэ эрдэ холобура били испиктээх көрөллөр, көрөөччү кэлэр, көрөр. Маҥнай биһи тиийэммит көрдөрөбүт. Холор хайдах били оонньуохха хөбү бу түгүрүк тугу пространствоны умчылытыха холор театральный пространствоны хайдах туһаныахха хөбүн. Ол кэнниттэн кинилэри эмиэ били көмөлөһөн, тон бэйэ-бэйэбит эрэ Кинилэр биһиэх фольклор өттүгэр көмөлөһөхтөрүн хөп буолуо. Тойук араас ньымаларын көрдөрүөхтөрүн сөп. Биһи кинилэргэ сыанаа хайдах тутта хаптаһа дьаһаҥҥа. Уот күөс да буоллун ди, тыас уус да буоллун, уонна ити таҥаска хапка худуоһунньуктар эмиэ эмиэ этиэххитин сөп ди. Отто ити инструменнарга мастер-класс диэтииччи, ону холобура кинилэр бэйэлэрэ эмиэ инструмент чааһыгар хайдах эбит буолла? Инструмент чааһыгар оттон бу норуот инструмена тибэбит инструменнарбыт наһаа элбэх бутахтар. Ол да буоллар билигин энтузиастар иһин баар буолан эрэллэр. Оннуттан биир бастыҥ маастарынан холобур Руслан Баишева киһи этиэн сөп. Кини холобур кыллара бүтүн хахаһырыйарыттан ыҥырыкка сылдьаллар диэбит курдук, ото били көрдөһүүнэн били хакаас быһыытынан оҥоһуллаллар, онон наһаа үчүгэй. Онно биһи эмиэ бэйэбитин кытары 2-3 инструмены дьэ барар гынабыт. Тойтаха инструмени хоҕо дьоннор эмиэ үөрэниэхтэрин баҕара буохтарай. Ол иһин холобур инструмени суох да буоллаххытына кэлэҥҥит мастер-класс кыттыаххытын сөп, тойтаха биһи бэйэбит кэбитин эмиэ улассан үөрэтиэхпитин сөп. Онтон интерес баар буоллаҕына оттон акаастыахтарын сөп. Өй Борисовна, махтанабыт. Бу курдуктан сиһилии үчүгэй баатык айан сырыы туһунан кэпсээбиккэр, онтон айаҥҥыт аргыстаах буоллун диэбит уонна дьон эргэ бу спектакльтэри көрөөт мастер-класстар ылан билиилэрэ кэҥээтин хаҥаатын диибит. Быйыл онтон өсүркөтүр үлэ ылан үлэ айымньылаах үлэни Олоҥхо театрыгар баҕарабын. Оннук махтал. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин салгыы республикабит сонуннарын көрөххө. Үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт дьон доруобуйаларын бөҕөргөтөрүгэр өссө биир туһалаах хардыы оҥоһулунна. Ол курдук, республикатааҕы чэбдигирэр реабилитациялыыр киин уонна адаптивнай спорт киинэ бүгүн Икки өрүттээх сөбүлэҥҥэ илии баттаатылар. Бу докумуоҥҥа олоҕуран адаптивнай спорт тренердэрэ байыастары дьарыктыахтара. Туһааннаах кииҥҥэ билигин 13 тренер олорон эрэ волейбол ыарахан ыйааһыны көтөҕүү уонна даатын араас көрүҥҥэ эрчийэр. Сөбүлэҥ быһыытынан тренердэр реабилитациялыыр кииҥҥэ кэлэн, эбэтэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ыҥыран дьарыктыырга бэлэмнэр. Бэбит самородок бассейн зданиета барбыт, онно эмиэ заллаахпыт, онно биһиги үс зал иһинэн манна кэлиһэтинэн дьарыктыахтарын сөп. Оннонтон биир өттүнэн бу бу центрга бээтиэр, манна бу Рихарда Зорге 8 кэлиннэр эмиэ онтон ветеринарби бэдэрин күүстэрэ кайрынан, бэдэрин эбилиилэринэн кэлиннэр эмиэ дьарыктыахтарын сөп диэн этиэх мора. Бастаан хим биир кыратта хаалан барыта Амастан кыраттан хаалан онтон эбэн-эбэн бу биир час, балтараа ото биир манна туоҕуннук буолар, биир жаргоннук буолар эм биир. Биир кэлим пособиены ылыыга үлэ салҕанар. Ол курдук тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оҕолорго уонна хат дьахталларга бэриллэр биир кэлим пособиены ылыыга бүтэһик чахчыннан республика үрдүнэн 22 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирдэ. Итинтэн билиҥҥи туругунан биэс аҥаар тыһыынча кэриҥэ сайаапка бигэргэннэ. Өйөбүл кээмэйэ ыал дохуотуттан тутулуктаах буолуоҕа. Итиэннэ региоҥҥа оҕо тиийинэн олорор кээмэйин көрөн, биохан 75 эбэтэр 100 бырыһыанын биэриэхтэрэ. Бу туһунан Үлэ уонна социальнай сайдыы министрин солбуйааччы Елена Теплякова кэпсээтэ. Быйыл Саха сиригэр түөрт аэропорду өрөмүөннээн бүтэриэхтэрэ. Былаан быһыытынан бу сылга Бүлүү, Уус Ньара, Черскэй уонна Дьокуускай пуортарын өрөмүөнүн түмүктүөхтэрэ. Оройуоннарга баар аэродром объектарын инфраструктуратын саҥардыахтара, саҥа насос станциятын тутуохтара, уматыгы хаһаанар систиэмэлэри кэккэлэтиэхтэрэ. Итиэннэ ыскылааттары оҥоруохтара. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга Депутатскайга, Белай Гораҕа, Хаандыгаҕа уонна Сангаарга баар көтөр аал пуордун саҥардыбыттара. Саха тыынан дойду тэбэр сүрэҕэр диэри айаннаабыт Дугуйдаан Винокуров улуу дьоммут аартыктарынан диэн иккис айаныгар бэлэмнэнэр. Бу сырыыга Өймөкөөн улууһун Үчүгэй нэһилиэгиттэн аттанан 13 нэһилиэги быһа охсон Магадан Сеймчан бөһүөлэгэр диэри турунуоҕа. Онон айанньыт улуу дьоммут айаннарын хатылыыр соруктаах. Санатан эттэххэ, урут бу суолунан биллэр-көстөр атыыһыт Николай Кривошапкин уонна Өксөкүүлээх Өлөксөй айаннаан тураллар. Тэрийээччи бөлөх этэринэн, бэриллибит маршрутунан ат эрэ көлөтө сылдьар кыахтаах. Айан кэмигэр сэрэхтээх буолууну хааччыйар сыалтан Дугуйдааны кытта быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ, видеооператордар уонна да атыттар арыллыахтара. Улуу дьоммут ааттарын үйэтитээһин диэн курдук бу Николай Осипович Кривошапкины уонна Алексей Елисеевич Кулаковскай ааттарын үйэтитээһин буолар. Ол курдук биһиги өбүгэлэрбит хайдах сылдьыбыттарын көрдөрүөхтээхпит. Тымныыны хайдах тулуйан таһырдьа хоноһордьубуттарын, бу аттар хаха ата маннык тымныыны тулуйар эбит диэммит айаннаан эрэбит. Ыалаһоруга уһуна буллаана 800 километр курдук буолар. Бириэмэтинэн буллаана биир ый курдук барыаҕа. Магадан Сеймчаныгар баран эрэбит. Билигин булаана финальная подготовкалар буола тураллар. Бу нэдиэлэҕэ эбэтэр бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр уже Өймөкөөҥҥө бараммыт уже үчүгдүк бэлэмнэнэн бараммыт февральга турунуохпут. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэханан Владимир Савинов хаамыска хоһооннор бу тэттик хомурунньугун эһиэ көрдөрөбүт. Ол курдук хаамыска хоһоон бу биэс хаамыска биэс строка, биир хаамыска биэс хоһоонноох барыта сүрбэ биэс буолар. Оҕойко кутуллубут отоннор дорҕоонноро ол буолар хаамыска хоһоон диэн. Бу бу курдук биир ураты истииллээх эһиги хоһооннору дьиэтээҕи библиотекатыгар эбиэххитин сөп. Кыһын Хаарчаана, саас Ньургуйаана, сайын Сардаана кэпсээбити күһүн кистэлэҥҥин биэс кыыс оҕолооххун ол кимий диэн. Оттон бу маннык өссө даҕаны атын ис хоһоонноох строкалары, хоһооннору булуоххутун сөп. Күндү көрөөччүлэрбит Владимир Савинов хаамыска хоһооннор диэн хомуруунньугун эһиги Книжный маркеттан Ярославскай улуусатыттан атылаһыаххытын сөп буолар, оттон сиһилии эһиги телеграм-каналга киирэн көрүөххүтүн, билсиэххитин сөп буоларынан ситиһиилэри табыллыыны баҕарабыт Владимир Савиновка бу курдук хомуруйдарын иннигитин даҕаны таһаара дьоҥҥо-сэргэҕэ биэрэ тиэрдэ турарыгар. Үөһэ Бүлүүгэ ааспыт субуотаҕа Арассыыйаҕа волейбол төрүттэммитэ 100 сылыгар Сахаава 30 сылынан Бүлүү бөлөхтөр керларыгар волейболга тыҥааһыннаах күрэс ыытылынна. Манна барыта 237 волейболу өрө тутар спортсменнар кытыннылар. Сиһилии Сунтаартан Горохова, Кабельянова Тускулааны билиһиннэрэр. Сахаава волейбол күрэһин ассоциацията маассабай успуорду сайыннарар сыаллаах Үөһэ Бүлүүгэ Бүлүү бөлөх улуустарын көһө сылдьар кубогар волейбол күрэһин сөргүтэн тэрийдэ. Бу кубок сыл аайы маннык күрэх барара турарын курдук биһи расчеттаатыбыт. Тойтахына Бүлүү бөлөх оттон волейболга ити центральный улуустартан хаалан иһэбит. Ол иһин була Сахаава ону көрөн бу таһымы таһаарыахха диэн. Уонна судейскай коллегия өттүн таһаарыахпытын наада. Күрэскэ түөрт улуустан барыта 237 спортсмен кытынна. Сунтаартан бу күрэскэ икки автобуһунан, биир хаайсынан биир онтон тахса киһи баран күөн көрүстэ. Күрэс алта сааһынан арааран үс сиринэн тэрилиннэ. Күрэхтэһии ыытылларга буолбакка тураммааты буолла, үрдүгүллэн. Ол курдук Сунтаар улууһуттан биэһэн үс участниктаах кэлэн сылдьабыт. Ону киин оҕолор бутаттан тымныыннан сибээстээн кэлбэтилэр. Ол курдук оттон Пока өссө сорох командалар бутан сылдьаллар. Волейболга эдэр эмэн барыта кытынна. Ол иһигэр кэнники сылга волейбол көрүҥэр сайдан эрэр Сахава бол бионтан үөһэ саастаах дьоннорго бэртээхэй күрэс ыытылынна. Ана киирэ хатыыр көрүн, ону боллаанын Коля түөрт күүтүү оонньуур. Түөрт дьээдьэ, түөрт чүөчэ, түөрт очко оонньуу бараллар. Онтон түөрт очкону биир командалаанын атастааллар састааптарын. Онно күүбэ биир очко оонньуу партия барар. Бүлүүлэр бу күрэскэ тоҕус хамаандаларыттан алта хамаандалара бастаан кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Бүлүүттэн хертонча киһи кэлбитэ. Бөлөххө барытыгар кытынныбыт. Оскуола оҕолоро иккис миэстэ буоллулар. Оскуола састаап уолаттар бастаатылар, кыргыттар бастаатылар, сахаба полга бастаатыбыт. Биһиги Тюртонтан 15 сааска диэн кытынныбыт, эмиэ бастаатыбыт. Биир күн устата Үөһэ Бүлүү дьонугар уонна кыттааччыларга умнуллубат түгэн тосхойдо. Уопсай түмүгүнэн кыайыылаах Бүлүү, иккис Үөһэ Бүлүү, үһүс миэстэ Сунтаар буолла. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулаана Кабельянова уонна Вячеслав Борисов. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиги Үөһэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт волейбол күрэһин туһунан иһиттигит. Онуттан быйыл Саха сиригэр спорт көрүҥэ хайдыбыта баар буолбута 100 сыл, онон бу сылга үгүс спортивнай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк эһи эмиэ кыттар буолуҥ диэн ыҥырабыт. Инньэ диэн тураммыт билигин тэттик сонуннарбытын үллэстэбит, кэпсиибит уонна хатылыыбыт. Байкал өрүһүн муһугар хэниэтэ эстэн, халтырыйан, сүгүн атаҕар турбат туртаһы бэлиэтии көрөн, күүс-көмө буолбуттар уонна кинини бу айылҕатын буларыгар көмөлөспүттэр. Ол туһунан билигин салгыы кэлэр устууга көрөн ааҕыҥ. Бу курдук туртас биллэн турар хэниэтэ эстэр, инне оттон халгыы быта болар кини этэргэ оттон Тыына быстыан даҕаны сөп этэ араас моһол эмиэ буолуон сөп дии. Онон бу үтүө санаалаах дьон баар буоллуннар, кылга-күөлгэ, тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаах сыһыан баар эрэ буоллаҕына, оттон бу орто дойдуга ил-эйэ өссө даҕаны салҕаныаҕа. Португалияҕа историяҕа аан бастаан бу футболга оонньуутун, футбол оонньуутун кэмигэр үрүҥ дьүһүннээх карточканы көрдөрдүлэр. Бенфика он Бенфика уонна Спортинг кыргыттарын хамаандаларын оонньууларын кэмигэр биир футболистка травмаламмытыгар быраастар кэмигэр сүүрэн кэлэн көмөлөспүттэригэр махтанан судьуйа бу маннык карточканы көрдөрбүт. Боростуойдук эттэххэ, бу маннык дьүһүннээх карточка махтаныы өрүтэ баар буолар. Онон оттон ханнык баҕар түгэҥҥэ бу курдук махтал махтаныы баар буолбут. Онон мантан иннэ ити Португалия холобурунан Михалев-Портон араас бу чемпионаттарга инник туттар буолаллара буолуо. Кыһыл, араҕас уонна үрүҥ. Түмүккэ спорт сонуна. Олунньу төрдүс күнүгэр Москубаҕа Вольник диэн көҥүл тустуу турнира буолаары турар. Бу турнирга биһиги биир дойдулаахпыт Ньургун Скрябин кыттыны ылыаҕа. Кини турнир сүрүн хапсыһыытыгар Ахмед Чакаевы кытта киирсиэҕэ. Ханатан этиэҕэ баҕарылар 2016 сыллаахха Иван Иригин Гран-при турнирыгар Ньургун Рычаг Милза албаһынан туше быраҕан Чакаевы хайдах-таах курдук үчүгэйдик кыайан турарын саха көҥүл тустуутун фанаттара өйдүүр буолуохтаах. Онон бу ырыга Бу киирсии хайдах буолуоҕай? Түмүгэ хайдах буолуоҕай? Маны оттон көбүөр көрдөрүөҕэ. Олунньу төрдүс күнүгэр Москубаҕа Вольник диэн турнирга. Мин сурах хоту истиэппинэн Матч боец диэн канал бу хапсыһыны көрдөрөр онон көтүппэккэ көрөөрү. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнү баҕарабыт. Туманнаах, тымныы дьыбардаах сырдаҕа оттон ыраах айаҥҥа, суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн этиэххэ наада. Уонна оттон тимир көллөөх суоппардарга айаҥҥа сырыыга оттон болҕомтолоох буоларгытыгар ирдэнэр. Билигин оттон туманнан сиэттэрэн, тымныынан сиэттэрэн бу Суол бэлиэлэрэ үчүгэйдик көстүбэт түгэннэрэ эмиэ бааллар. Онуоха бу Якутск Дорстрой компания үлэһиттэрэ суол бэлиэлэрин ыраастыыллар. Бу кинилэр үлэлэрин туһунан, күннээҕи түбүктэрин туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Это у него, видишь, как рука, он чувствует, как женщину гладит ее, видишь? Светофор, чтобы аккуратно было. Суол бэлиэлэрин уонна светофору хаартан ыраастыыр дьону үгүс куорат олохтоохторо көрбүт буолуохтааххыт. Бу икки киһиттэн турар биир биригээдэ үлэтин үгэнэ. Кинилэр аэропорт эҥэр суол быһах соһор сирдэригэр ханна суол бэлиэтин суоппардар эрэ буолбакка сатыы сылдьар дьон көрөрүн гына түбүгүрэр дьон. Уһун синньигэс анал мастара балайда ыйааһыннаах, ылда үлэлээ буолбатах, уолаттар саамай күүскэ үлэлиир кэмнэрэ ахсынньы уонна тохсунньу буолар. Бу ыйдарга хойуу туман, хаар кинилэргэ үлэ бөҕөнү утары уунар. Погодные условия тяжелые, то расширяемся до трех бригад, это шесть человек, охватываем всю территорию города Якутска, все улицы и пригороды по возможности. Кинилэр үлэлэрэ хаар эрэ буолбатах, өскө массыына светофорга баран түстэҕинэ, миэстэтигэр тиийэн саҥаҕа уларыталлар биитэр чөлүгэр түһэрэллэр. Уолаттар кэпсииллэринэн, биһиги билбэппитинэн элбэх светофор уларыйар эбит. Не холодно вам? Нет, когда двигаемся, идем. Отлично. Всю зиму ходим. Угу. А в день есть какое-то количество? Ну, обычно дают улицу, участок какой-то определенный. Угу. Приезжаем, все, выходим с машины и идем. Угу. Один по одной стороне, другой по другой. Ну, обычно вдвоем. А нравится? Ну, как-то работа наша. Угу. Вообще, в принципе, на обметании, наверное, даже лучше, потому что идешь, в общем-то, не мерзнешь практически. Все равно, если весь день ходишь, руки потом от палки-то, конечно, немножко устают. Особенно, ну, если самый верхний, когда чистишь, знаете, ну, который на самом верху. Хорошо. А, спасибо. Держите микрофон, и я сейчас попробую сам. Ага. Возьму. Может, вам валишки дать? Не, спасибо. Ой, аккуратно машины, люди. Ой, она тяжелая, да? А, вот так, да. И вот столку, То есть с той стороны тоже, да. И саму стойку, да, да, обычно тоже делают. Ага, возьмите, очень холодно. Ну вот это я о чем, вам надо было или перчатки, или варежки, что-нибудь. Тымныы баҕайы эбит. Уонна ыйааһыннаах бутух. Тутар мастара сколько весит? Сколько весит? Ну, я не знаю, сколько а, она весит. 6, да? А, нет, не 6. Килограммов 5-6, да? Да, 5-6. Ага, бар ол иһин хадара тымныы күн доҕоттор. Он если үрдүгүттэн хайырла хаар түһэр булла да, снег падает. Да, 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 да. Үлэһит уолаттар санаалара күүстээх, хамсанаххына тоҥмоппут дэһэллэр эрээри күүстээх тыалга үлэлиир уустугун бэлиэтииллэр. Халыҥ таҥастаах сатыы суол устун бэлиэ иннин-кэннин уонна остуолбатын ыраастааннар, хас да киһини суол саахалыттан быыһыыбыт дэһэллэр. С добрым утром, Якутск! Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Екатерина Азарова, Николай Дмитриев, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук суол үлэһиттэрин көрөр буоллаххытына кинилэр үлэлэригэр мэһэйдээбэккэ, тэйиччи оҕустуттан күүс-көмө булуоххутун сөп буолар. Саха омук былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит баайа, биллэн турар, саха ынаҕа буолар. Бэйэбит тыйыс айылҕабытыгар сөп түбэһэр сайдыбыт саха сүөһүтүн тэнитиигэ, ахсаанын элбэтиигэ Саха сүөһүтэ диэн хааһыны тэрилтэтэ үлэлиир. Билигин салгыы саха ынаҕын уратытын туһунан кэлэр сюжетка Екатерина Захарова кэпсиир билиһиннэрэ көрүөххэйиҥ. Бүгүн биһиги Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгэр саха сүөһүтэ тэрилтэ Кылыс отделениетыгар айанныыбыт. Биһигини биригэдьиир Павел Николаевич Корякин үөрэ-көтө көрсөр. 120 сүөһү кыстаатыр. Онтон ыанньыга? Ыанньыга төрдөн. Онтон аҕыс ынах номнуо төрөөтө. Аҕыс ынах төрөөтө. Атах сөнньү бүтэһик таһаалаабыттара. Билигин аҕыс этэҥҥэ төрөөн ньирэйдэринэн сүүрэ сылдьаллар. Ээ, барахсаттары. Хас үлэһит баарый? Билигин туоҕутта уопсай түөрт үлэһиттээх. Миин да биэспит этэҥҥэ быйыл кыстык этэҥҥэ иһин баран иһэр. Оппут маспыт баар. Оннук эрэ буоллун. Оннук. Ото хаама главное от мас аха. Оннук ээ. Уонна төлөһүттэр. Төлөһүттэрбэр этэргэ дылы били олох Табылла. Табылла сылдьабын. Афанасий Павлов 12 чаас диэки ойбон тэһэ киирэр. Кини күн өрүү-өрүү саҥа ойбону алларар. Таһырдьа 52 кыраадыс тымныы. Ойбон бэлэм буолла. Бастакы бөлөхтөр улуу тахсаллар. Сүөһүлэр уулаат хотоҥҥо киирбэттэр, сүүрбэччэ мүнүүтэ хотон аттыгар кэлэн тураллар. Бу кэмҥэ үлэһиттэр саах күддьэллэр, от уураллар. Көрүҥ эрэ бу мунньу харалаах Бу саханаҕа бастаан төрөөтөҕүнэ оҕото харата кугас буолар эбит дии. Онтон кэнники эһиилги сылыгар иин уже кини үлээтэн истээн аайы хараарам тахсар. Саха сүөһүтэ үйэлэр тухары биһиги тымныы усулуобуйабытыгар сөп түбэһэн, этин-хаанын сайдыыта онно олоҕуран үөскээбит. Онон саха сүөһүтүн көрүү-истии уратылардаах. Кини сүрүн характеристикалара түүтүгэр даҕаны, аһылыгар даҕаны тыыс барыта кини тула онно олоҕурбутун быһыытынан биһиги кинини билиҥҥи бу күлүү технологиятын, сүөһү көрүүтүн технологиятын ону тутуһуохтаахпыт. Иннинэн биһи төһө кыалларынан кинини уһун бу кыстык халаныттан иһин балачча улахан тымныы түһүөхтэрин таһырдьа харытынарабыт, постоянно таһырдьа таһааран Маны таһырдьа ойбонтон уулаан кини ити хаачыстыбаларын сүтэрбэт туругун биһиги ситиһиэхтээхпит. Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтэ саха сүөһүтүн элбэтэр соруктаах үлэни-хамнаһы тэрийэ сылдьар. Тохсунньу маннайгы күнүнээҕи туругунан аҕыс отделениетыгар барыта 1171 төбө кыстаан турар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 345 төбө. Екатерина Захарова, Егор Макпаров, Саҥа күн. Күндү көрөрсөбүт онон ити курдук Екатерина Захарова тыа хаһаайыстыбатын хонуннарын биһиэ мэлдьитин бу курдук эпиибитигэр кэпсиир сырдатар онон инникитин эмиэ киниэхэ ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ оттон биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар баҕалар ол туһунан билигин кэпсиибит билиһиннэрэбит. Ол курдук саха маанылаах куолаһа ырыа айааччыта Ольга Иванова Сидоркевич бу киниэхэ анаммыт кини аатын үйэтитэр сыаллаах тохсунньу хүрбэһиттис күнүгэр таптыаҕыҥ ийэни диэн улахан ырыа түһүлгэтэ ыытыллаары турар. Бу туһунан сиһилии ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ Амма улууһун култуура управлениетын салайааччыта Иван Федорович Иванов уонна Тереза Дурова тыйаатырын режиссерэ Ольга Сидоркевич бу биллэн турар Ольга Иванова Сидоркевич кыыһа буолар. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Вот Иван Федорович, бу тэрээһин биллэн турар бу үбүлүөйдээх сыл түмүктүүр биир тэрээһинэ буолар буолла. Маны оттон бу үбүлүөйдээх сыл хайдах ааста, онтон кэпсээн билиһиннэрэн саҕала. 2022 сыл Ольга Петровна Иванова Сидоркевич тоҕуһун сылын бэлиэтээтибит биһи. Онно манна эмиэ араас хабааннаах тэрээһин бөҕөтө ыытылынна. Таптыаҕын ийэни диэн бу Хоморсун Дархан культура киинин көҕүлээн клип күрэҕин оҥорон ыытта. Маны таһынан сайын ыһыах буолбута. Уонна ыһыахпыт иккис күнүгэр эмиэ бу буоларын курдук юбилейнай сылга эмиэ куруутун традиционно ыытыллар. эмиэ бу Аммам иһи тылдырырыбын диэн республиканскай ырыа күрэҕэ ыытыллыбыта. Аха, уонна манна эмиэ элбэх баҕайы киһи кэлэн ырыаларын бу Ольга Петровна хоруйбут ырыаларын, ыллаабыт ырыаларын ыллаан киһи бөҕөтө кэлэн кыттыбыта, үчүгэй баҕайы ыһыах буолан ааспыта. Амма өрүс үрдүгэр туран наһаа үчүгэйдик эмиэ ырыаларын туойбуттара. Эп оното бу юбилейдаах сылбыт тэрээһиммит чэрчитинэн, ону түмүктээн бу тохсунньуга биһиги бу Хүрбэ сэттис чыһылаах улахан түһүлгэ оҥороору олоробут. Онно бу Ольга Гилярьевна бэйэтэ Москва курдук куораттан эмиэ бу ыллыы туойа ийэтин ырыаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрэ эмиэ кэлбиттэн биһи наһаа үөрэбит. Онон маны таһынан күн бүгүн дии Ольга Гилярьевна бэйэтэ режиссердуур, итиэппитин курдук Тереза Дурова театрыгар Москва куоракка. Онно режиссердуур бүгүн коллегаларын дьэ кэллэбитте дьол туһунантан кэпсиирэ буолуо диэммин эрэнэбин. Ольга Гилярьевна, үтүө хастырдыннан. Үтүө хастырдынан. Ана мин оттон бу тэрээһиҥҥэ кэлбиккит Тети кэпсээк. Ити манна спектакль аҕаларбыт мечта этэ. Потому что мин нар концерт ыллааччыбын мама туһугар оттон бэм буллаана театрга үлэлиир буллаам дии. Тоҕон түөт сыллаахтан ол Москва. Буотанна бэм спектакль оҥоробун. Онно ол иһин ити мама юбилейыгар маннык спектакль аҕал аҕал аҕаларбытыгар хайда эрэ оннук мечтайдар мечтайдыр этибит аха вот ол иһин ити Иваҥҥа ол мечтабын эппитим ону хаһан этэй чэ сыл бүтүөр Иван эрийэр онно этэр чэ бу чыылаларга аҕалаҕын да спектакльгын диир ону мен хайдах тимин хайдах кэлиэхпитий уже туохпут репертуарбыт барыта Туруллан турар былааҥҥа. Барыта былааҥҥа. Отон атын уже время хуох маннык маннык кэллэххинэ үчүгэй буолуо этэ диир. Ол иһин маннык күн аайы буолбат балаҕаннык онно ким ыҥырыаҕай маннык ол иһин хайаабыппыт сөбүлэспитим сөбүлэспитим онно оҕолорбутан ыытан баран бары сөбүлэспиттэрэ потому что поддержкалаабыттара онно бары кэлбиттэрэ онно оҕо спектаклын аҕаллыбыт туох кымырдаҕастар тустарынан вот вот кыра оҕолорго Сибэкки, ойуу, ырыа, үҥкүү спектаклэ. Вот. Тыла суох, ото маннык хаҥа Бу турар дии. Аха. Ол иһин барыларын ыҥырабыт бүгүн. Спектакль бүгүн номнуо буолар. Аха, бүгүн Эбиттэн буолар. киһи күөттэн киһи алтаҥаартан. Үчүгэй баҕайы оҕолорго яркай баҕайы били бэлэмнэнэллэрин көрдөҕүм дии. Атрибут бөҕөтө, көстүүм бөҕөтө, сыана барыта яркай үчүгэй баҕайы спектакль буолаары турар. Онон оҕолору аҕалан хайых. Хомойуох иһин отто билим бу биһиги тыйыс тымныыларбыт кыратык мэһэйдээтилэр биһиэхэ. Эрээри иһин биир киэһээҥҥи спектакль бүгүн толору, түөттэн оттон эмиэ улахан аҥара баран турар билиэппит, онон биһиэттэн саха дьонугар иһин биир бэртээхэй үчүгэй бу испиктээкили оҕолорго көрдөрүөхпүт диэммит хайдары Ити түгэнин туһанан холбуранник эн бэйэҥ үлэҕин көрдөрөр буоллаҕын дьон бу ийэҕин кытта сыһыаҥҥын Оттон биир мамам туох оҕолору кытта үлэлиир буоллаа дии. Онно кини туох туга буоллаана баҕата Аммаҕа музыкальный театр тэрийиэҕин баарар этэ. Ол иһин бу туох курдук буолла дии, салханыыта курдук буолла дии. Мин Аммаҕа буотах буолан баран ол Москва да буолан иһин биир спектакль оҥорор буоллам дии оҕолорго. Мин спектакль үксүтүн оҕолорго үлэлиигин. Оҕолорго үлэлиибин аха. Вот. Отон бу ийэҕин ахтан санаан аастахха, холобура эйигин бу төрөппүт оҕолоругар, оҕотугар сыһыана хайдах этэний дьэ? А, кини туох дииллэрий? Она свободу давала, она оны хайаабат этэ. Аччыктаабат. Аха, хуох, аха. Ол иһин үчүгэй. Онон бу тэрээһиҥҥэ Амма уус-уран айар коллективтэри кытталлар, эстрада улуустара кытталлар, ис хоһоонун туһунан кыратык кэпсээтэххинэ. Оттон манна биһи бэлэмнэнэ сылдьабыт, Амматтан буллаҕына коллектив бөҕөтө киириэхтээх. Маны таһынан бу Амма чэчирэ диэн бу образцовый коллектив баарын бары бэккэ диэн билэллэр. Ольга Петровна Иванова Сидоркевич тэрийбит. Ол ансамбль выпускниктара бэйэлэрэ кэлэн кытталлар. Уонна тобо эстрадабыт эстрада государственный театр биһини өйөөн эмиэ кэлэннэр кыттыыны ылыахтаахтар. Онон биһи Хайы бу саҕа көдөрөр компания эмиэ махтанабыт, көмүс фонтаҕа кэлэн устуохтаах, ол иһин үөрэбит. Махтал онон тохсунньу бээтис күнүгэр күндү көрөөччүлэрбит Ольга Иванова Хидаркевич ырыаларынан таптыаҕын ийэни диэн улахан тэрээһиҥҥэ тиийэн кыттыҥ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннотон бүгүн оҕолоргутун илдьэ эмиэ төрөппүттэр Кулаковскай кинигэр кэлээриҥ, хасын Саха театрыгар. Саха театрыгар көрсүөххэ диэри.